Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tsandise salamu na kabula, leo tantsu retard, fikihi kayiri matso. Hayina uromama na lale. Leo ntsulinda wandru wadje wendji, mtsore bismillah nde salamu ili rimkaribiseni. Hayina mtru arao mamahe na lale yasiuhe, eshele mamahe atsidjo mrakiyo. Wana titi na walale wasiuhe warepoze ba maudu likoli. Leo tsi darasa wana titi na walale. Les enfants, allez faire dodo. Les enfants, faire dodo, les enfants. Demain à l'école, hein. Aujourd'hui, c'est pas pour vous. Vous, c'est samedi. Ou demain, autre darasa, ou après-demain, pas de problème. Et samedi. Mais aujourd'hui, c'est pas pour vous, les enfants. Allez faire dodo. Wanazioni titi na mlale. Leo karidja mlalikani. Leo ngasi harumwa fikihi kayiri matso. Ye temu e uromama na lale. Ye uromdzadze na lale. Ye ulo mhara na cardiaque, ne vertige, na beze ya lale eshele baridi. Bismillahi, dans quelques instants, ngaridjo handisa tsi hali yapvo fikihi kayiri matso leo, kapvatsi kashima, ngapvo za hadju bo watukufu. Bismillah, namkaribu. بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waislamu ngamdjibu ze salamu zahanyu. Ikao tsiwono ngamzirao nyontsi pia. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nyontsi pia raredjandisa. Haina mdru ikao ngena question ngwandzo yaluzise yatsike muhara. Napvehe texto, message, oharimwa ye numéro téléphone 07 53 45 21 42. Haina question yahusu ye dini pvwatsina kashima. Haina question yahusu ye dini pvwatsina kashima. Ngaridjo udjibu. Hata ngapvo question nauziswa pvanu bo fundi, e pvanu pvala huparo towa darasa ukana ye masalani bo fundi mdru ndene mdru mahe ngwandzo ya waswili ze bombo, ya ziwaswili ho ze bombo bo fundi. E iyo haramu, mdru hazula bombo, au iyo tsi haramu, ye dje bo fundi. Kapvatsi kashima, mdru nauzise le suala, le suala lidja pvanu, kapvatsi kashima, mtsandza mdru anipvirile djao, mdru la mhawe, mdru napvehe message auzise, kapvatsi kashima. Tsamba leo euro, mama nalale, mdru napvehe question ndro. Ngedjo urepondewa classique, pvwatsina kashima wala ndopvi. Ngamrapveha question pvanu ngutso uzisa no kashe. Ye bo fundi, yeka mdru mme na mdru mshe tsidji ngwandzo ale bombo, iyo haramu, tsi haramu, yo ukiri, tsi kikiri, tsi djidje. E yapvo, yo djedje bo fundi, pvala kudjamba ka yo haramu, tsi haramu, sha wamba, ye yapvo dje hadisi bo fundi. No ntsandza mdru ya do kashe kashe, awala mdru ya pvahe mafura mafura. Mdru nauzise question normal, mdru napvehe message normal. Yapvehe message ukashe kashe, non, non, usiku wa leo kapvatsi kashima kashima. Pvehe question complet, uzise fundi, ndrongo fulani, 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 skoma fundi. Leo ngasi harumwa ye fikihi keri matso, yapvo si karitsura matso, wala karitsura mwana ulilo attaché vos ceinture. E ya uzise question pvanu, na uzise ndro question pvwatsina upvira ri zigzag, wala zigzug. Uzise question, pvehe question ndro uzise. Fundi ndrongo fulani, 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 mdru mme, mdru mshe, ta, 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 e dje, ye situation dje, eke mdru mme ngudjibiwa, mdru mshe ngudjibiwa, nizo, e yapvo bo fundi, ye dje, mdru nauzise question normal, complet, yitsike mwatiye, mwatiye, bismillah. Watukufu, haina mdru napveze yalalike mwananya bo watukufu. Haina utsuone mwandzani wahe napveze yamlalike bo usiku wa leo ngaso harimwa e mada yambwao fikihi kayiri matso ne ya leo kayitsina limite. E ya leo sans limite, e ya leo sans limite, e ya leo kayitsina limite. E ya leo ngami sérieux toujours, shile bo fuka sérieux, leo ngami sérieux, mi ntsutseha. Wala mi ntsina kaudo tseha, mi ngami sérieux, leo ngami sérieux. D'accord, ngami sérieux ntsutseha. Ntsi darasa ya kiyama, ndrongo za ulila, wala akhira, wala kaburi, wala djau, wala udjau. Non, non, yo tsi ndo rilio. Kapvatsi za ulila. Sha ngami sérieux, normal. Ngami sérieux, normal. Leo pvwa ntrongo swafi, wala kapvo kashima. Bismillahi. Haina utsuona e mwananya napveze yamlalike, e wandzo ya partager video harimwa ze page yapveze wa partager. E utsuona e mwanamshe wahe uko harimwa e darasa ha Mungu, utsuona mdzadze wahe ha Mungu, utsuona mwanamme wahe ha Mungu, utsuona mwananya ha Mungu. E utsuona mdru ikao ye ukade nayo harimwa ze darasa yapveze yamlalike yampare haraka haraka ze attention zipveze zidjo kantsi. Ba harimwa wana segondi pvanu ngaridjo handisa ye mada ya hifikihi kayiri matso. Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Leo ndo leo, leo bo watukufu. Yo hambwa sans arrêt, sans kashima, sans arrêt. Leo, le gari kalitsina frein. Leo bo watukufu, leo karitsi harumwa ndrongo za kiyama, wala za kaburi, wala za utiya uhara, wala kiswa za mitrume fidjo, wala kiswa za maswahaba, wala, leo karitsi harumwa ndrongo djizo hata, leo ngaso harimwa omnofu wa hefikihi. Leo ngaso harimwa le kondo hondo ne ndjizi la hefikihi muswanifu. Yapvo bo watukufu, haina mwana mtiti tsamba ende yalale. Owana titi na walale, warepoze ba leo tsi darasa yahao, owaro mama wende walale. Haina ulo mhara na mdzadze yapveze ende yalale, shele mama hatsidjo mrakiyo, pvo raha e mwana yatsulala. Watukufu, harimwa wana segondi pvanu ngaridjo ndjia ho ndziani randise, bismillahi rahmani rahim. Harimwa wana dakika pvanu, haina mdru yapveza yapatsa yeze micro-ondes, yandzo yapihe napveze yazime micro-ondes itsidjo pvisa yemba hindru, e yapatsa le fuba yapveze yatsidjo pveza le fuba lipvi, e yakaza mafura napveze yaziye le fuba, e darasa ihisenge yaridi yakaze e mafura. Bismillahi rahmani rahimu, ngaridjo handisa harimwa wana segondi pvanu bo watukufu, haina mndru yapveze ya partager o wandzani no wananya ila darasa raha redja ndjia ho ndziani. Watukufu, ngambezo ritowe darasa. Avant de toute chose, avant de fikihi keri matso, nous condamnons l'attaque barbarique qui tue les innocents, nous condamnons avant le darasa, nous condamnons l'attaque barbarie qui tue les innocents à Strasbourg, à Strasbourg. Si c'est musulman ou c'est chrétien ou c'est catholique, n'importe qui a tué les innocents, c'est très interdit dans l'islam et toutes les religions, c'est interdit de tuer les innocents. C'est très dangereux. L'islam, c'est la paix et toutes les religions, on a besoin de vivre ensemble, ensemble avec la paix et la tolérance. Raha ridja ndjiya oharimwa ye darasa ngarilaaniyo she shitrendwa shahe acte ikao karitsudjuwa yashifanya, Allahu aalam, reka ye islamu, reka ye mnaswara, reka ye katoliki, o mndru tso ndjiya pvahanu, yauwe wandru ma innocents watsudjuwa uka warendedje, ilo dhambi dziro. Ye dini inu dini ya amani, karitsudjuwa yafanya, ba karitsudjuwa za bwandaya, e kweli yetsu, Allahu aalam, karitsudjuwa, ndo tsoka ngarandzao rilaani zitrendwa hama ndizo, acte hama ndizo, ukana ho mndru tsotowa roho, wandru walo ndziani, au walo dukani, au walo mahala, c'est interdit dans l'islam de tuer les innocents. L'islam, c'est la paix, l'islam, c'est religion de la paix avec la tolérance. On a besoin de vivre ensemble avec tout le monde. Hayizo yapvo tsika utsaha nilaani she shitrendwa isho, baanda yapvo ridjo ndjiya oharimwa ye darasa, tsimwambiyani ukana ye masuala, mndru ngupveho harimwa ye numéro téléphone, 07 53 45 21 42. Ndjamba mndru yapare, ba ngapvo tso bofu, ye téléphone mtsopara injoignable, tsamba tsi bloqué ze appel ha muda. Ngamreposer ma tête. Ngamreposer ma tête, d'accord? Tsi bloqué ze appel ha muda, e mndru ntsaho ngunipariso Messenger, ngudjo niparisa imo, ngunipariso harimwa imo, ngunipariso WhatsApp, she téléphone tsi bloqué ha muda, uka ze appel ngizo zindji, tsi bloqué ha muda, ni reposer mbapvi ma tête, ni reposer mbapvi mahitswa, je repose mbapvi mahitswa, d'accord? Hayizo mndru atsidjo dja hashangaya, mndru hanambiya ukana bo fundi tsipara ketsukiri, baada yapvo tsi kusudi tsi bloqué ze appel, tsimwambiyani uka ngamina une semaine, tsi bloqué ze appel kazitsu ndjiya. Sha ze message ngazindjiyao. Eka upveha message ngayidjo ndjiya, wepveha message ngayidjo ndjiya, pvwatsina mba tabu itsoka uyontsi. Apvo apvasa attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture. Bo watukufu, ba usiku wa leo ngarandisao harimwa wana segondi pvanu, ngaridjo ndjiya apvasa randise ze habari bo watukufu, wa kheri wa djamalifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu na amani nazimwendeleeni. Nganyi prêt, au kamtsi prêt? Ntswandza mrambe harate. Bismillah. Msamtaze ceinture, au kamdjatiya. Nandise au raha. Bismillah. Mwandzo none wandru wapiye pvala. Ye sauti ngedjao. Ye image ngedjao. Mratso bo fundi ntsuishiya. Amwandzo leo mraishiye ndro. Leo nde mada he fikihi keri matso sans limite. Sans limite, sans arrêt. Kapvatsi kashima. Tsimwambiya mratso bofu, bofu. Eka ngwa umoto mtiti enda lale usiwe. Eka ngodjo kaudoriya mama bofu, mimi bofu, enda lale. Mndru nende lale atsidja ntari harimwa la merde. Mndru atsidja ntari harimwa la merde. Uka bofu ndi yapvo izo. Yapvo tsamba eka we mwana mtiti enda lale. Allez, allez, fais dodo. D'accord? Ye fikihi keri matso ya leo, iyo ngiyo na habari zindji. D'accord? Bismillah. Inga nyi prêt au kamtsi prêt? Haika msamtaze ceinture ngamwandzo nione commentaire yapvo na emu ka c'est bon. Bofu na rindje ndziani randise. Bismillah. Nganyi prêt rindje ndziani mratsu djambo ka bo fundi. Bismillah. Mwa prêt? Nganyi prêt randise au ritsandise? Ngapvo tso lamba oui, ngasi prêt, olamba on est là, olamba ngasi pvanu, olamba on est là, olamba ngasi pvanu, on est là, ngwandzo ripveze randise, bismillahi, ena randise, bismillahi, ena rizime e telefoni e yasaya iliyo honkodeni hunu, ili ripveze rindjiye hondziani randise ye fikihi kayiri matso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu yapveha ye Qur'an ilo clair. Mnyezi Mungu yarambiyo harumwa ye Qur'an ya ukana, إن الله لا يستحيي من الحق شيئا. Mnyezi Mungu yeka wono haya oharimwa eza haki ye uzamba. Mnyezi Mungu hamba harimwa ye Qur'ani, mreshero, mtsoba mmono haya, c'est la honte, uchafu. Non, non, sharo. إن الله, Mungu harambiya harimwa ye Qur'ani, إن الله لا يستحيي من الحق شيئا. Mnyezi Mungu yeka wono haya oharimwa ye haki, yeka wono haya mba ndrongo ya haki, lazima yayambe. Yaidzubise, Mungu yehipvenuwa. Ye kadore ya uka fulani, ye upvenuwa. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an. Ngaritsahao ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye eka iri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, ikao hairewa ye Qur'ani, hamba ukana قل الحق ولو كان مرا. Amba ze kweli be ishwa ngizo na nyongo, laguwa vérité, laguwe haki, be ishwa ngizo na nyongo, ولا تخف في الله لومة لائم. Mtru atsireleye, mtru atsohulaumu, watsolaguwa, ula atsolaguwa, utsiye dwangala wandru. Utsangale ndepvo djo nerveha, ndepvo djo hausiu, ndepvo tsidjo djibiwa, ndepvo djo amba djau, utsikane haja nao amba eza haki za haja oharimwa ye dini. Aizo ngasina ndrongo za waswili 10 choses. Mdjipange ngarandisao. Numéro 1, ntswandza nilatse wakati. Ngasina ndrongo 10, 10 choses. 10 choses, ngasina ndrongo 10, 10 choses. Leo ye fiki keri matso ibaliya ndrongo 10. Nganyi yapvo watukufu. Ngasina ndrongo wo 10 nde zabali usiku wa leo. Na mbeze wandzo partager, beza partager harimwa ze page. Beza upartager harimwa ze page. Ngasina 10 choses. Numéro 1, ntsidjo dolatsa wakati, ngami sérieux. Numéro 1. Eya handani bo watukufu numéro 1. Ulawana ne hadisi ya Mtrume yarengwa ni Abi Dauda. Ulawana ne hadisi ya Mtrume yarengwa ni Abi Dauda. Radjeza tsena. Ulawana ne hadisi yarengwa ni Abi Dauda ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mtrume yamba ukana. Eka mndru ngwandzo yahondrane ne mndrumshe wahahe. Mndru yatrende. Mtrume nde uzambo. Mndru yatrende yabusu ye mndrumshe wahahe. Mndru yatrende ya bizu, yanike bizu ye mndrumshe wahahe, yafanyana bizu ye mndrumshe wahahe. Yamwambe wana mirongo wema na bizu randzi nge mndru yafanye ye acte yahe she itrendwa yaheze habari. Ulawana ne hadisi iyo bo watukufu. Yo nde numéro 1, randzori nde numéro 1, partie numéro 1 ndiyo. Ulawana ne hadisi iyo. Ne hadisi Mtrume swallama yamba ukana. Eka tsi ndapvo yareleyao. Hadjoka ha obligé wo ummati wahahe. Hayini wakati wo ndo waswali, wado siwaki. Sha katsutsaha ya wafarudhishe watsidjo do tabiya. Sha hadjo wambiya. Ulawana ne maswahaba wa Mtrume. Mengoni mwawo Ibnu Abbas, ika wala pvondze ngwadjo ho dahoni, wadja wahimi pvo mlango dju, mndru trende atowe mna msiwaki. Hasiwaki randzi, nge handjiya hawone mndrumshe. Maswahaba wo utrende wasiwaki pvo mlango dju, ika ngwandjiya wasiwaki. Zabari ndrini, esheleka mndru handjiya ngwandzo yarenge wola mna bizu ne mndrumshe ne mndrumme, yatsidjo do nunka bushasha. Hauka ho buswe mndrumme iyo sunna ya Mtrume yayamba harimwa hadisi yahe Abi Dauda. Aizo ngandzao bo watukufu harimwa partie numéro 1. Wanashe watukufu wa kheri. No wanaume watukufu. Wandru walao le pisuki. Wandru walao le pisuki. Walao le tibako. Walona ye mare ya tibako. Walona ye mare ya tibako. Ne mare ya pisuki. No wanaume wavurao ze sigareti. Ze hanywa zidjibao sigareti. Ze hanywa zinunkao djosi. Na mkerazi, mdunge suna Mtrume. Wandru wado siwaki. Ika mndru ngutsongele mndrumshe wahahe. Ngondjo ho shambroni. Reka ngondjo ho salo. Mndru yado siwaki randzi. Nge yendja ho shambroni. Mndru yado siwaki randzi nge yendja ho bandani. Esheleye mdo dunga ye sunna ya Mtrume iyo. Hauka Mtrume nde hamba mdoni kondro she hanyu ze bizu nkali nkali izo. Utsitsopveza hudjivuriza hwandisa da, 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 hama mbuzi na mbe. Ba hata buzu dume yetsoandisa, gro, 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 yetsoandisa mna haiba. Hata bizu dume. Hata mbuzi bizu dume. Yetsoandisa mna fidjo. Hata paha. Yetsoandisa zembi, hamdungu ye haiba. Aizo ngandzao. Wanawashe watukufu. Walao le pisuki. No walao le paraki. No watsoula le pisuki ne le paraki. Sha kwatsu siwaki. Wanunkao le bushasha. D'accord? Wanunkao le bushasha. Ne mare ya bakteria. Ngandzo wandru wa changer. Il faut. Usiku wa leo ngapvatsi mzaha. Usiku wa leo ngasi harimwa fiki keri matso ngamina 10 choses. Tsandisa. Numéro 1. Ngamu harimwa numéro 1. Ngandzao ye mare yakaye mare ya classe. Mare ya usiwakiwa. Mare ya kala ikhlas. Yadjo udjipvandro. Yadjo ukadunge sunna ya Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wasallam. Yatsike mare ya bakteria. Mdru adjo le mare yawo haswa ni diarrhée. Mdru haswa ni mbahuma. Ye mdru madjo le mare yawo haswa ni diarrhée. Haswa ni cardiaque. Hadjo le mare yawo hasi hauka ngapvo bakteria. Inu bakteria WWRR. Yaani, ke mdru katsu siwaki. Yapvo ngudjo kaenda yazingarwa ni bakteria WWRRR. Haya, na apvo eka katsutsaha tsena, yabusu ola mdrume. Yabusu ola mdrumshe, apvo harantsi ila sunna Mtrume. Yapvo hatsofanya hama mbuzi. No hata kairi mbuzi. Eka hatsodja pvala na rende, kapvatsi hata ubusu. No, apvo kudjadunga eho nde sunna Mtrume sallam. D'accord. Yapvo kudjadunga e sunna ya Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Ezo ngerisao. Yo aibu. Ika wanawashe wa kiislamu kwatsu siwaki. C'est la honte. Mwanamshe wa kiislamu katsu siwaki. Yapvo ngudjo ka ubusu mdrume hedje. Ke mwanamshe katsu siwaki. C'est la honte. Iyo c'est la honte. Awe ka mwanamshe ngulo paraki. Ngulo lo na tibako. Halafu le tibako ilo libako hanywani. Halafu katsu siwaki hatowa le tibako ilo. Ha, yo urisa. Halafu mwanamme nguvuro cigarette. Habala le djosi lila hende ngwandzo anike mdrumshe wahe bisou, ne le djosi. No, yapvo ngudjo kaula mare ya bakteria ya djosi. Ya le mare ya uri, ya ushi. No. Na wo ndo usilamu. Yo ketsi no kabofu, wo ndo usilamu. E yazamba Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Ngaso harimwa e partie numéro 1 bo watukufu. Tsamba leo e mwana mtiti nende yalalasiwe. Leo kapvatsi wala article wala article. E ulo, ye udjo nadje, e uro mdzadze nalalasiwe. E uro mdzadze nalale yasiuhe. Watukufu, ngarandzao, pvwatsi doka ya bakteria WWRR. Bakteria WWRR, yaho wandru watsu usiwaki. Yaho wandru watsu usiwaki, ye mare yatsu usiwaki, ngayo na bakteria WWRRR. No wahele pisuki, o wahele tibako, mare ya WWRRR. D'accord? Hayizo ngandzao ridunge e sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Iyo nde numéro 1 bo watukufu. Raha ne djandjiya oharimwa e partie numéro 2. Raha ne djandjiya oharimwa e partie numéro 2. Ngamo harimwa e partie numéro 1 iyo randzi bo watukufu wa kheir. Yauke maswahaba eka wadja pvo mlango dju. Wo utowo msiwaki mdru asiwaki. He, nge harimwa mlango. Ile mdru mshabule mdru, ili mdru eshe mna vushe. Yapvo eka mdru asiwaki. Le vusho hanywani kalitsuroha. Mdru narenge wana shigomu, yatoha hanywani. D'accord? Wandru warenge wana shigomu, wadola na shigomu, wani pvo yake hanywa toujours le vushe kalitsulawa. Mdru yarenge wana shigomu, yadoti, yatsawa ili ye mdrumshe, yeshe mna vushe wa shigomu hanywani. Yesha le vushe lahe mdrumme, yesha le vushe lahe mdrumshe wana shigomu. Lo hadisi hao, sha tsi do sha pisuki na intini na ushi na djosi na tsawa. Lo hadisi hao. Hayizo iyo nde numéro 1 bo watukufu. Raha ne djandjiya oharimwa e numéro 2 ngaso harimwa e fikihi kerima tso e haki. Lazima ibe nulo. Zinu hadisi za Mtrume ndizo nuhambiyao. Mimi ntsuhamba ndrongo zahangu, ngamhambiyo Mtrume hamba. D'accord? Mtrume nde yahamba. Mtrume nde yahamba ukana, rido busu wandru washe hatru ngere fanya ze ndrongo. Hayizo ngandzao mdru ado busu mdrumshe wahe, iyo sunna. Utsamba ila shizungu bisou, ila sunna. Ya Mtrume ubusu mdrumshe waho ndro, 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 nge ufanye ze ndrongo zila. D'accord? Kaitsutsaha ila, hayizo bofu. Kaitsina article. Mkerazi, ye sunna iyo idungwa. Mdru yatsitsopveza tafidjo, ngede ne mdrumshe wahe wa halali, mdru apveze hahandisa, ga, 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 nede trende bari idungwa. Mkerazi, trende bari idungwa na ife. Naridunge sunna Mtrume. Kapvatsi ulo na imani ya trenda Mtrume. Na Mtrume hamba ridjo andisa bisou randzi. Nde ne mdrumshe waho. Mtrume ndiye azamba, swalla sallam, hadisi arongolwa na Abi Daud. Mdru atsi do tafidjo, trende bari idungwa, kapvatsi trende bari idungwa. Gwa, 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 kapvatsi. Kudja rendzwa nvu. Kudja dungwa, yo mbe ndru yahaho, ya halal, tayyiban, mubarakan, fi. Yo mbe ndru yaho ya halal, tayyiban, mubarakan, fi. Ketswandza fidjo, trende bari dungwa, mbiyo, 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 beza, ye sikilo ni ntsiyo, o upepvo tsuwo, no, no, doucement. Wana makalima wema, urenge 30 minutes ya wana makalima basi. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba, na mdru hamba na makalima we. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba, al-kalam. Urenge 30 minutes za kamili, au 20 minutes, ya na makalima raha wedja fanya fidjo. Wana makalima basi. Wambiye mdrumshe waho, mashallah. Ah, tu es belle, mashallah. Udjilekeza, mashallah. Kamono mna mhono, mashallah. Ngono wana bra, mashallah. Ngono wana bra, wana mahadisi tsa wala. Wala hadisi hao. Urongo mtawo mreme mbapvi mna geste. Kutsumuwa, ula mna mtawo wa ki article WWS. Ula hadisi hao article WWS. Urenge mna mtawo mreme mbapvi titi, hamba urende. He, tata harenge, urende dje. Akaushe hula pvahombe, kausha hula, pvaha kaushe hula. Muhambe ana mahadisi, wana haiba, wana ndrongo wema, umdjibize, mashallah. Ah, mtsona ma, mashallah, mashallah, ze habari ngizo article, mashallah, alhamdulillah. Ya Latif, ya Latif, ya. Wana makalima wema, umdjibize, ambe, mashallah, uze ntsu zinu, amona ma, alhamdulillah, ngawo hama ndo mwezi, nde nuru, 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 albaraka. Umwambe ana makalima, heya, hwambe ana makalima, watabahu, mashallah, ngodo zagaza, ngodo nawiri, ngodo, ya Latif, ya Latif. Mna 20 minutes, 30, wana mahadisi tsa wala, umtria na haiba ta, baada wana mahadisi wao, ngemdje, ila sunna ya mtrume ya ubusu. Leo hadisi yao, baada pvo dje sunna ubusu, wakati yo ubu, ani, ubusu, urenge wana 20 minutes, wana 30, wana 40, hata 1 heure de temps utsoka, hata, yani, hata beshwa 1 heure de temps utso ubusu, ubusu, hata, yende sunna mtrume, sasa, mtrume ne hamba. Haizo, udjibu, wadjibu, wana indi na ta, ngono hao, ili ze article zile pvo dju hosuya. Udo silamu. Leo kapvatsi kashima. Ili ze article zile pvo dju ho hudja. Uka ngapvo wanadamu ikao, ze article zahao, zo ula hule. Eka utso bala fidjo, wala kadja asante mbarongo, wala kadja djwa kanga mbarongo yadjiri duniani. Wala kadja djwa mba habari, wala hatsoka urenda dja tsudzambilwa ka hazilile mndru mshe. Au hazilile mndru mahe hadungu ye rythme, sha pvala raha ze article kazidjadja. Pvala raha ye vidange yahe le gari yakandza tre mafura ne essence raha kaidja waswili. Pvala raha ye carburant raha kaidjadja. Au izo article zahangizo hule ngandzo zende zatsahwa. Zitsahwa. Au izo mahadisi mema yadjoka uvura ze article zile, yavure ze fili, yavure ze, wala hadisi yao, yavure ze fili, yavure ze injection, yavure hata idjoka uwaswili. Ikasa ziwaswili, ngempatse le gari. Ngempatse le moteur. Sha kena tso kirutso pveza upatse na pvala raha kudja tre embrayage. Lazima utre na embrayage. Ula uze mba, ye madjinga yo kayatsi. Ile gasoil ngiyo kalitsi. Ye haiba ngiyo kayitsi. Upveze ureshofe, ureshofe, ureshofe. Ole wadisi. Haizo, yapvo iyo nde numéro ebu watukufu na kandza namwambia nukana, watukufu wa kheri wa jamalifu. Ngami sérieux mi leo ntsutseha. Mi leo ntsutseha. Kapvatsi udjamba bo fu, reste sérieux. Mi ngami sérieux, mi ntsutseha. Au ngamdru nonenetseha, mi ntsutseha. Mi ngami sérieux, kapvatsi za utseha. Mi ntsutseha, ngami sérieux. Iyo nde numéro ebu watukufu, c'est le partie numéro 1. Mndru ya dosi waki, wahe le bushasha, no wahe le paraki, no wahe tibako, wadjoka mtrume hamba mndru ado busu mndru mshe hahe, waziye mapisuki ya wadosi waki, wahe le djosi wavura sigareti, wadosi waki, ka watsongele mndru mahe, mndru mshe hahe, yatsambe uka ngondo yafanye she trendwa shila, pvatsina ubusu, au kapvuhuruziye sunna. Mtrume sallama, wadokana, wana mare wa sunna, wa usi wakiwa, he halali, mtwayiba, mubaraka mfi. Leo ngasi harimwa fiki keri matso, sha tsi fiki yaheleza ze mbi zidjiriyo malahoni. Leo ngaso harimwa ye mahaba, ne maesha yahatru yahe fiki keri matso ya leo, tsi nda ila uka ngapvo mbidja una watoto. Non, non, tsi ndi hori leo, ngaso harimwa spécial. Haizo iyo nde numéro ebu watukufu. Numéro 2. Numéro 2, bo watukufu wa kheri wa jamalifu. Ye numéro 2 ngambawo. Numéro 2, pvanu ni ndrongo namba mtsu mtola ni hadisi ya mtrume. Na ndrongo za maswahaba. Shile kamba fundi amba uchafu, apvo nde ya mtrume. Pvoko mtrume nde hamba ze habari. Mi ngamtsungo tafsiri, ne tarajamu. Mtrume nde yazamba ze habari. Zinu mtsungo ambia ka mtrume hamba djau, swahaba hamba djau. Pvangu tsi utarajamu. Fundi ya sila kuwa n'importe quoi. C'est prophète qui dit, et moi je traduis. C'est prophète qui a dit, et moi je traduis, et je la régissais la situation. Mi ngamtafsiri, nirajise, neleze, ze ndrongo mrelewe ndro. Ula diseo. Naam. Numéro 2, bo watukufu. Ye numéro 2 ngambawo dje, ye numéro 2. Ye numéro 2, wandru washe mtrume sallallahu alaihi wasallam, harimwa ze hadisi ngazambao ndro ndro ndro. Ezamba. Wandru wakauzisoma hale shioni oharimwa ebabu. Hata nyinyi wanashe hatru, wadzadze hatru, mzisomo, mwakozisoma, avant harimwa livre ya babu mkosoma. Apvasa yinu, wandru wadjirende wastaarabu. Wandru wadjirende hari ngo maendeleo, ngo wazungu, warantsi. Halafu e problème idja ze bactéries. Dje, Usilamu wamba uka eka mwanamshe ze règles zahahe zihisa. Eka ze nkudi zahahe zihisa. Ndo Usilamu ndo hamba. Ndo sha mtrume ndo hazamba. Hadith, hata msomo harimwa ebabu. Uka eka mndru hasa ha confirmé uka edamu, ye règle, ikomo. Mndru urenga coton, Upvamba, izo mzisomo wakati mwaka shioni. Mrenga koto upvamba, mratiya misk. Mrata mna misk. Wandru wakenda we hula mna misk, ngapvo yendjeu, blanc, ngapvo misk ya noir. Ladiseo. Izo mraka tsuta parfum ila iwawao mratsi dja hadji, hadjangamiza. Kutsuta parfum ila ya alcool, non. Tsi parfum ya alcool udje udjipvise udjangamize za mferi. Non, ambilwa misk. Mndru akauda yota misk. Hayini mahala ngapvo misk. Farantsa ngapvo misk. La Réunion ngapvo misk. Maore ngapvo misk. Ndzuwani ngapvo misk. Ngazidja ngapvo misk. Mwali ngapvo misk. Hayini mahala ngapvo misk. Mna misk. Yo kamba mna misk. Misk. Ngapvo ya noir, ngapvo ya blanc. Mndru ata harimwa mna koto. Izo msomo harimwa babu. Msomo harimwa ze hadisi. Nyontsi piya. Mndru hatiya pvala. Mndru hatiye mna misk wona. Mndru hatiya harimwa upvahanu pvala. Hata harimwa ewazi yahahe pvala pvwa korohe damu. Mndru aheza hula mndru hanu atwahirisha. Mndru atwahirisha. Mndru hatowa ze bakteria. Hatowa ila damu ya kole hula. Hayira hatsa yalekeze. Ili pvwatsidjike bakteria. Eka ze règles ngazidjao tsena, mndru atsido hozwa she hitswa, mndru atsido kana douleur she hitswa, mndru atsido hoziwa ye mba, mndru atsido rabiha, ila nge nettoyé. Tsi basi, ilekeza itowa ze levushe ne bakteria. Ili hindri, ili ze ndrongo zido kandro, ili ido nunkandro, ili pvwado ka mavushe mwema. Leo hadisi yao, ili ke naturel. Leo hadisi, ili ke naturel, e miski, ila spécial nge hosao, itowa levushe, itowa ze bakteria, itowa wo ushi no ushamfu, ilekeze, nde mana wandru washe mtrume wazamba wakauzifanya. Pvaho wadzadze hatru wakauzifanya. E makoko hatru wakauzifanya. Halafu waka propre. Waka propre naturel. Waka propre naturel. O wadzadze hatru waka propre naturel. E makoko hatru waka propre naturel. Wakaufanya ze ndrongo zila, werenge miski ila, wehosa hula, welekeza, weka wema ndrondrondro. Halafu wakauroha mavushe mema. Leo hadisi yao, kapvwadjaka madji ya ntsuzi, kapvwadjaka madji ya ntsuzi, wala madji ya mnika ruku, wala madji ya mnuka nayi, wala avushe bi, hauka wakaulekeza e propre. Wakaulekeza wedunga zila wasoma harimwa e babu ne ze hadisi za mtrume. Apvasa yinu wanashe hatru mdja. Wanashe wahe nouvelle génération mdja. Mdjirende wastaarabu. Mdjirende hari nganyi wazungu, hari nganyina tsidji kushu za shizungu, ha, nganyina tsidji ndini za shizungu, kamtsandza mdjuwe izo Mungu yahamba, kamtsandza mdjuwe izo mtrume hamba, ngamwandzo mke mando wazungu, na pvo iyo différence, mwanamshe mzungu, eka hwendo hwangalia mndru ufanyo, mwanamme, docteur, eka hatro muhono hula ngulekezo mwanamshe kafiri, basi ye usante, ye udjuwa ka woyi mwanamshe kafiri, he levushe. Ye udjuwa, ye usante ze bakteria ne ndini, hauka ula katsu stanji, ula katsurumia madji. Hohosa, eka ze règles zihisa, yeka nettoyé he miski na ila, yapvo ngodjo ka levushe lo ka différence. Ule hadisi yao, yapvo ngo ngapvarohao na nkudi nkudi, na bakteria, na mavushe, na tsi ndrini, ule hadisi yao. Halafu wanashe hatru, apva wadja ngwandzo wadjirende wazungu. Ngwandzo wadjirende wazungu. Ari ngwandzo washenkeze wazungu. Ngwandzo wake mando wazungu. Ah, mndru ndo renga miski yetsi ya tsidjidji yo tsi shizo. Mana ari ngena tsidji ngona mishwara spécial. Apvo ko ngasina mishwara si utiya shizungu. Ngamtsudjo rantsi mke shizungu. Ze bakteria zibaki. E mavushe yawo yadje yabaki. Kobeshwa honde uhoso huyele. Toujours e mavushe yala ngadjo baki. Hauka e damu ya sere ya kole hula. Ila ngendo ya zingare ye ngozi. Ndisio? Ila ngendo ya zingare ye ngozi. Ngendo ya zingare ye ngozi hondani hula. Apvo e djifiri. Ne hari, ne djifiri, yende yatsanganye hula pvwa roha mavushe na tsidji ndrini, beshwa honde uyele ha sabuni, beshwa urenge sabuni uhoso hula mbwani uhoso uhoso, toujours pvo tsudjo roha mavushe na mavushe na mavushe. Sababu ndri, hauka wakati damu yahisa pvala ikole, ikole hula, ikole, ila damu ila pvo yakaupvira ikole. Hurenge utadja kutsone damu yeroha ketsuroha sha pvala ikole, embere udjo kenda raha tse itowe ze vushe ne ze bakteria, iyo coton, idjo kautulwa misk. Misk, izo wadzadze hatru wazisomo harimwa e babu. Izo wasomo harimwa e babu, wakauzirumia. She mana pvasa hadja, ika muradi wandzelezi kwa udjamba fundi amba ushamfu. Halafu wandru ngo haro zamba. Halafu wandru wabaki no ushamfu uwo. Wandru ngo wahara ke mafundi kwa udjamba, mi ntsina hamba rotsa mba badi fundi ngwamba ushamfu. Badi fundi ngwamba ushamfu. Wadzadze hatru wazisomo. Wazirumia, ziwafai, wahundru faida, no wandru washe mtrume. Halafu apvaha ridja nouvelle génération, wandru ngo wahara. Ukeka mndru alagu, watsolagula, alagu ushamfu, a dit n'importe quoi, apvahe mndru nguono haya hauzamba. Non. Mimi, ntsina uona haya harimwa e haki. Tsina uona haya oharimwa ye haki. Haina zadjo harimwa dini. Haina zadjo harimwa Usilamu. Lazima zelezewa, lazima zembwa, lazima zipvenulwa, lazima zidjulwa, lazima ziklerisiwa, lazima bo watukufu zeleziwa. Hayizo iyo nde partie numéro 2 bo watukufu. Uka watukufu, wanashe hatru watukufu, namredjeo harimwa ila babu. Namredjeo harimwa ila babu wandru wake naturel, wake propre naturel. Warumie zila wasomo harimwa ye babu wadorenga ila miski ne koto, eka zila wedamwisa ila wehisa, wenetwaye weka propre naturel, wetowe mavushe ne ze bakteria, warentsi uka hari ngwadungao shizungu. Warentsi uka ngwadungao shizungu. Mana to wana hatru. Ile ndjo harimwa partie numéro 3, ma ngasina ndrongo 10 choses, ngasina ndrongo 10. Ato wana hatru nyinyi ngamzidjuwao. Ika wende likoli, wo kwa stanchi. Wotsobaki ne maviho. Zo ngamzidjuwao, o wana hanyu, no wana hatru, ika wende likoli. Hauka wazungu, wo kwadjukomeya ye mabwiri yala. Ye nadjisi ile wazungu, wohamba kwana usubuti wakomeye, ye mna mvumo, ye tsidjindini ye derrière ya mna mwana kwana usubuti. Kwana usubuti warongo mhono wahawo, hari wakomeye derrière yahe mna mwana wola isheleba kwatsudjuwa. O wana hanyu ngamzidjuwao bo watukufu. O wana. O wana ziwana, he. Wotsoni kwamba papier wapvangwa pvanguwa. Wotsoni kwamba papier wapvanguwa pvanguwa, ho likoli. Wabaki ne mavushe yala. Wabaki ne mavushe yala. Wabaki ne manadjisi zila. He, leko djolila tsena kwatsu holelwa madji. Yo tsi ndrongo ni mbwanda ziyao. Lazima neleze ukweli mwelewe tu. Lazima mdjuwe dini inu. Kena ukiri rambe bofu. Utsipvenuwe ba ngaridjo wona haya. Na kapvatsi wona haya rimwe haki. Lazima dini yeleziwa ndro. Lazima releze ndro. Usilamu hatru riudunge bo watukufu. Wanaziwana watiti. Ngwatsingo baki, ne lekodjo lila, wanikwa papier toilette wapvanguwa. Halafu lekodjo lila, libaki harimwa emna wazi, liwatsunu ze wazi, liwatia mavushe ze wazi, ye nadjisi ila ya uroha ne ushamfu ne madzi yala, ngatsingo renda dje yakole harimwa ye wazi. Yo nde namna zilio mo likoli Farantsa. Kapvatsi udjo kamba tsi djau, inde namna zilio bo watukufu. Namwambe bo wadzadze ba ngamzidjuwao. Wadzadze namwambe, bo watukufu, nganyi yapvo, namwambe ze kweli, lazima zipvenulwa. Wabaki ne nadjisi ila, yapvo eka mrenda renge mwana ho likoli, imbendru ya handani, mrumbe hako mshanani. Wende wamhose nadjisi ila. Wende wamhose nadjisi ila. Umtsambuwe, umtwahirishe lekodjo lila, eshele ze bakteria zila, eshele ye nadjisi ila, utsambe sha iyo shizungu, kutawe shizungu wadunge za Mngu na mtrume. Kutawe shizungu wadunge za Mngu na mtrume. Werenge mwana utsimbule habaki journée ya kamili, ne nadjisi ila ikole hakama mzungu. Hadjo donuka mavushe wazi, idjodja idonuka mavushe na bakteria na indi, ni beshwa huwa. Yapvo beshwa huwa ngedjo donuka nayi. Hauka isa izo ya ubaki kodjo, isa izo ya ubaki nadjisi, ngedjo donuka nayi, beshwa hahoso ha sabuni. Beshwa hahoso ha sabuni ye mwana ngutsodjo donuka nayi. Ngedjo donuka nayi, bo watukufu. Izo namkerazi. Ba yinu ndo idini ya hatru lazima zeleziwa. Pvo mtsana wende warenge mwana haho pvo dhuhuri pvo midi. Umbale udjo dahoni, udje wembe ho mshanani umtsambuwe. Umstandji, umhose ndrondrondro. Urenge ndini umhose ndrondrondro umtwahirishe yake twahara. Ule wadisao, yaridaredje likoli. Hata adjo uroha, imbendru ya mwando, pveza umbe ho mshanani. Raha yedja lamba hindru. Raha yedja fanya ndrongo. Oh, papa, mama, mbehe direct ho toilette. Bes, umonese. Uka, toi, quand tu sors à l'école, il faut virer direct aux toilettes. Pourquoi tu fais comme ça ? Usomese mwana. Uonese mwana haho. Yatsidjodjuha na bakteria na unuka nayi zeze ho dingoni no usoni. Yatsidjodjuha mnuka nayi na mnuka mavushe mayi. Uonese mwana yazoeye. Uonese mwana haho yazoeye. Lazima zambwa, wotsi ushamfu, yende dini ya hatru, lazima wambiwa bo watukufu. Uonese mwana haho ka eka uroha likoli, direct mrundja ho toilette. Baba le nadjisi ila ngebido uihose, ile uta wade, yo uta djau, yo uta djau. Ro usoni uhose sabuni urenge utwahirishe, ro udingoni uhose urenge sabuni utwahirishe. Iyo nde yabidi bo watukufu. Haizo, yapvo eka ye mdzadze katsushinda yadjitwahirisha, pvo ze règles zahisa, ye damu ila yahisa, katsushinda yadjihundra discipline. Ili ridjo ndjo harimwa ye partie numéro 3. Ba ngapvo ndrongoo zindji zilo muhimu ridjo kandza rizambe apvasa, kapvatsi za kashima. Ngapvo zindji ridjo kaudja apvasa. Ngapvo zindji ridjo kaudja apvasa tsi ala watukufu. Eka mdzadze katsushinda yadjitwahirisha yadjifanya propre, wo tsi ndo djo shinda yalekeze mwana ke propre. Eka mdzadze ngure motari, ye mwana ngudjo zina. Eka mdzadze katsushinda yadjifanya yaka propre, yeye waye yadjira hatsa yaka propre. Ye nkudi za damu zahisa yarenga mba koto na mba yindrini na mba miski yadjilekeza yaka propre. Ngofikiri ngudjo kaudundza mwana ke propre daho. Hauka ye hazoweya ushamfu, hazoweya ushamfu, apvo mwana ngudjo ka mshamfu. Hazoweya ushamfu, ye mwana ngutsodjo djuha na ushamfu. Haizo ngandzao ye dini yahatru bo watukufu. Inde dini yahatru ngandzo ipvenulwa fikihi kayiri matso. Pvanu ulelo daba yeka lirongoza. Yetso daba mmono haya ho mwambiye ati djo ntseshe yamba mi mshamfu. Ami non! Mwambiye haki mpvenuliye. Iyo nde numéro 2. Ngarendo harimwa ye numéro 3. Leo ngapvo zindji djo kamba. Voix secret leo. Voix secret swafi leo djo kamba pvanu apvasa. Za hadju. Pvanu randise za hambwa na tarihi za hadju. Pvanu ngapvo zidjo kaudja ye plafond ya mwiso katsina limite. Pvanu tsandise za hambwa ni zilo na limite mbapvi. Amdo heya ne he hata ndjo waswili ezilo ho plafond zitsona limite. Mndru atsa bo fuzi yapvo. Bo, non, non. Ngamwandiso hamba bo heya, bo watukufu. Bismillah. Ngarendao numéro 3. E pvanu nganyapvo mwandzo none wandru wa PM, ka nganyapvo niwoneke sauti ngedjao. Eka mwandiso partager vidéo wandru ngwaelewao ze habari na bawa. Mwandzo none wandru wa PM, ba mwandzo niwone wandru wa PM, niwone ka ze habari ngazidjao katsudja. Mwone wandru wa PM, wandru mwandzo wandru wa PM, ila bleu ne rouge niwone ka nganyapvo, nganyapvo kamtsi yapvo, amono ka, ewa bismillah. Amono ngapvo déjà wandiso wa PM, bleu ne M, ili niwone ka nganyapvo kamtsi ya bismillah, nganyapvo. Numéro 3, ngarendjo harimwa e numéro 3. Numéro 3. Harimwa hadisi yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Numéro 3 ngarindjiao. Hadisi rapportée par Imamu al-Bukhari. Autre hadisi rapporté par Imamu Muslim. Autre hadisi rapporté par At-Tirmidhi. Autre hadisi rapporté par An-Nasa'i. Autre hadisi ilawana na sahaba wambwa Abdullah ibn Abbas, radhiyallahu anhuma. Autre hadisi ilawana na sahaba wambwa Ummina Aisha, mdzadze hatru Aisha. Autre hadisi ilawana na mdzadze hatru wambwa Ummi Salama. Hadisi zilo clair. Nyindji swafi. Ezi hadisi zamba. Hadisi zilo zindji. Hadisi zilo zindji. Zindji. Hadisi zilo zindji. Ze hadisi ngizo harimwa e Bukhari ne Muslim izo pia. E hadisi zamba. Mdzadze hatru Aisha ngurambio ukana, كنت أغتسل مع الرسول صلى الله عليه وسلم في إناء واحد. Mdzadze hatru Aisha hamba tsika udoyela. Mimi mdzadze hatru Aisha nde wambo. Hamba tsika udoyela harimwa pvahanu pvwa mdzima na siyo ndzima, mi na mtrume, hata e madji mi urenga tsiholeleya, ya rida renga niholeleya, tsimholeleya, hata tsunambo ka niholele pvanu, nike pvanu, ridorenge madji. Mtrume, mtrume ndo amba ka nitine pvanu, na wili nihuna, nitine pvanu, niholele pvanu, pvaha ndo amba niholele pvanu, niholele pvanu, niholele pvanu. Mdzadze hatru Aisha nde wambo. Hadoyela wakati, ngapvo wakati hadoyela pvwadzima yina mtrume harimwa siyo ndzima, harimwa ze madji madzima. Mdzadze hatru Ummi Salama hambe hadisi uyo tsena. Hamba pvahe hadoyela wakati yina mtrume swalla sallam. Hadisi ya Ibn Abbas, ulawana na mengoni mwa Maimuna, Abdullah ibn Abbas, mtrume wakati hadoyela pvwadzima yina ndrosha, wandrosha mtrume ndo wahamba, bo watukufu. Iyo fikihi kayiri matso. Je, inga mzifanyao au kamtsufanya? Hau nganyi wahareka zambwa ngamdjo amba wo ushamfu. Na apvo ngizo harimwa ze hadisi za mtrume. E yazamba mdzadze hatru Aisha. E yapvo ushamfu dje na mtrume afanya, mtrume kadofanya ushamfu. Mtrume kadofanya ushamfu. Haina ndrongo mtrume afanya, lazima zipve nuru. Iyo nde fikihi kayiri matso. Haina ndrongo mtrume afanya ne masahaba, apvo akandza risomese. Iyo ilmu, uwo msomo yarisomese, rifanye. Je, inga mzifanya? Pvandzo wakati mndru adoyela ne mdrumshe wahe. Ko yazamba ne mdrumshe wa mtrume. Mtrume nde yazifanya. Mndru adoyela yini mdrume wahe, ye nde suna. Mdje harimwa ye tsidji mramba bassin, tsidji ndopvi. Ye mramba ndrini, tsidji ndopvi nuwari, tsidji be nuwa nuwari, na tsidji be nusurwari, tsidji ndopvi. Mholele madji mtsube myele pvwadzima. Uko mtrume azifanya. Ye kadjaka ne baignoire ila hama ndizo rilo nizo harimwa ze salle de bain. Sha hakana siyo nge ndrini, waka udoyela pvwadzima madji yahe siyo yala waili, wadoyela pvwadzima. Wadoyela pvwadzima. Na pvo wakana janaba. Wakati mdzima ngena janaba, wakati waili ngona janaba, wakati kwatsina janaba, waka uyela pvwadzima. Na pvala ngapvo janaba, e madji ya mdja wola safa, ya mdja wola safa. Hata e madji yabaki mtrume arenga hata waza. Izo, yapvo ngandzawe fikihi keri matso, ridunge izo mtrume hamba. Lazima zipve nulwa. Masufikiri kamba ne dini ni boîte ya sardine. Pvanu ndo renge dini wefanya ma boîte ya sardine. Ini mdru nge mhara upvenu we usilamu ne haki ati djo dezo ambila pvale mshamfu, pvala ngwambo ushamfu. No! Intsi boîte ya sardine. E dini inu, inu dini classe. C'est meilleure religion classe. Inu dini ya classe. Halafu wandru wafikiri kabla mdru ngodjo ele harimwa tsi djindri ne baignoire, tsi djindri ne baignoire, tsi nda hupvi, mdru afikiri la shizungu. Hamna ile shizungu, ila tsi shizungu. Wo Mtrume Muhammad sallam. Yo tsi shizungu, c'est pas shizungu ça. Sha nda wandru walo wahara watsu subuti wapvenuwa weleza ye haki. Ngo wahara weleze dini, fikihi keri matso. Basi ye baignoire ila, tsi dji baignoire, baignoire. Yapvo sunna randzi mtrume hakauyele ne ndrosha, pvahuzifanye. Yapvo wandru washe dje. Inga mfanya uka mtsufanya sabarizo. O wanaume nganyapvo kamtsiya. Yapvo inu tsi hadisi ya uka mtrume hafanya pvatsu ridaze. Lazima ridunge. Yapvo ngandzao bo watukufu. Rahawe djalala. Eni wambi mdrume waho kaba. Yapvo ngaridjo ila sanga. Oui. Tsi deni wakati, c'est pas tout le temps. Wakati wako kutsina besoin uyela. Sha ngandzo harimwa 2 jours, 3 jours. Yani wake wakati, yani ole wadisao. Ukandiza trendera ile pvwadzima. Za trendera ile pvwadzima. Wende mwayele, mdjivurizi pvala myele. Kutsona hadisi, kutsona ambiance. Myele pvwadzima. Hano, usinge mwananyaho le dingo. Kutsona hadisi, yani mahaba. Wende usilamu, Mtrume sallam hakawele pvwadzima ni mdrumshe. Izo ngandzo releze. Umsinge, usimsugwa le dingo. Ladisa, ya utoweze nkudi, pvaheya, ya usinge le dingo. Kutsona kuye ambiance. Kutsona mahaba manda yao. Umsinge, umwambie kangalo uso, umsinge sabuni. Ladisa, baye matso ya baye matso, umsinge singe. Ladisa, baye usinge singe le dingo, baye asi ukutu kutu kutu. Ladisa, ya usinge shehitswa, shampoo, ya ulekeze, ferme les yeux, baye matso. Aya, to, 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 to. Kutsona ambiance, kutsona haiba, kutsona mahaba, kutsona dini, kutsona usilamu, kutsona haiba, Mtrume sallam apvo yafanya ne mdrumshe. Mtrume sallam afanya ne mdrumshe. Yapvo iyo nde usilamu. Wo nde usilamu wahatru. Iyo nde dini yahatru. E ngodjuo ka mdzadze hatru, Khadija. Ngaso harimwa numéro 3 bo watukufu. Mana tsamba ngasina 10 choses. Ngapvo zilo hadjura hana bo watukufu. Randiso hamba. E ngodjuo ka mdzadze hatru Khadija. Mi kadora mdru. Mi mekazi dja za dini mi kadora mdru. Ka mdru hagodjo ka udjinerve. Mdru andeye, mdru ambe tu n'importe quoi. C'est pas mon problème, tant pis pour le toi. Si tu es content, oui, tu es content, pas, non, tu es content, tu es content, pas, tu es content, tout pour, c'est pas mon problème. Il faut dire la religion et la haqq et la vérité et l'islam seulement. La religion de la paix, la religion de la tolérance et la paix, c'est ça. Basi mdzadze hatru Khadija ngodjuo hakofanya. Mdzadze hatru Khadija, ye urenga madji. Hakaza harimwa le djuwa, nde le djuwa. Yaremwa ni djuwa hata ya chauffe. Ko kapvadjaka chauffage, kapvatsi chauffage. Yaremwa ne le djuwa lila. Henda hantsi mshanani, hantsi siyo, hantsi siyo, ilo na madji yaremwa ni djuwa. Harida hantsi siyo, ilo na madji ya baridi. Eshele mtrume, eka katswandze baridi, ngapvo yala ya chauffage. Apvasa nganyina chauffage. Mdzadze hatru Khadija. Uwo mdzadze hatru yambilwa rishankaze, haka urenga hata djamvi, mkeka, yekaza ho mshanani. So hadisi. Wotsi dami, sababu mdzadze hatru Khadija, mdzadze hatru Khadija, il faut dire la vérité. Haka urenga hata mkeka, mkeka, yekaza ho mshanani, ndo mshanani. Mkeka hala pvo ntso mshanani. Hula ndo yayele. Hula baignoire, hula ndo yayele, tsi dji salle de bain ndo yayele, ye urenga hata mkeka hakaza pvontsi. Ngodjuo mana izo hakorenga mkeka hakaza pvontsi. Eshele ka nguyelo ye na mtrume. Yende hata mtrume hatsodja fikira tsa zila za utsaha yafanye mba habari yadjibiwe. Yatsidjo ndo mhomesa. Yatsidjo mbio kalinda ko ndo mshanani. Yatsomba kalinda rende ho shamburoni. Yatsomba linda rindjiye hula. Linda ritimizi riyele. No! Yetso hale mna mkeka direct pvalo mshanani. Wo mdzadze hatru Khadija, mdzadze hatru Khadija. Yatsidjo tabisha mdrume. Yatsidjo tabisha ye mdrume. Yatsidjo tabisha mtrume. Eshele pvo yaelawe na mtrume. Eka mtrume hadja fikira tsa zila hadje ndini. Kana ndo ambio kana rilinde rende hula. Yapvo karidjo ko ufanya. Yapvo karidjo ko renda. Kana kaudo linda. Yapvo kaze fikira zidja. Haya, bismillah. Haini mahala wadjo uparse nafasi. Haya. Na rizite ho ndziani rendza. Haya. Direct. Kaitsina. Aka uko mdrumshe wa halali. Wo mdrumshe wa halali, wale wadisao. Wo mdrume wa halali, wale wadisao. Wo mdrumshe wa halali, wo mdrume wa halali. Yo kaitsina kada hupvi. Ekini wakati ye ze fikira zahahe za mdjiliya, ye ladha yahe mdrumshe wahe. Reka ndo mshanani, bismillah. Reka ndo salo, bismillah rahman rahim. Reka ndo pani ho la kuzini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ola hadisi yaho. Reka ndo kuzini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ola hadisi yaho. Reka ndo kuluwara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Reka ndo mvuvuni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ola hadisi yaho. Haya, reka ndo harimwe micro-ondes. Yaani mdja harimwe micro-ondes, mdji micro-ondes. Iho, alhamdulillah. Même hatsodja fikira harimwe micro-ondes. Ayi, mtru harimwe micro-ondes mwenzangu. Même ndo harimwe congélateur. Hawe congélateur. Ah, na mdzube harimwe congélateur mwenzangu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wale hadisi yaho. Izo, uwo ndo Usilamu. Iyo nde dini. Yaho nde mahaba ya Usilamu. Ho. Iyo nde dini. Yaho nde mahaba. Hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa ze hadisi na mwishiye ndrondrondro. Tsiparo mwambiyani mna hadisi wa mwanamshe wambwa Huda. Mtrumama ahirwawo Huda, ngaso harimwe partie numéro 3 bo watukufu. Tsialamu ngarudja harimwe numéro 4, ngasi harimwe 3. Ngapvo mwanamshe ahirwawo Huda. Hadoka Kuwait. Kuwait. E mwanamshe uwo hafanya acte ya kandziro. Raha na utowa roho, raha na uwa mndru, raha na utsindza, raha na bange, raha na mvinyo. E ngodjuwe acte yaifanya. Ngodjuwe acte yaifanya bo watukufu, hafanya acte ndini, ngodjuwe. E mwanamshe uwo wambwa Huda. Hende hatsanganye mafundi piya wa Kuwait. Hapare mafundi walo Qatar, mafundi walo Saudi, mafundi walo Egypte, hawauzisa question, e mafundi washindwa. Haina mndru ngwashindiha, ngodjuwe le question ndrini. Hauka e mwanamshe uwo wambwa Huda uwo, Huda. Havaya. Hata ze bote. Halekeza ze bote zahe. Hadjilekeze zungo zahe. Hatiwa na marashi. Nguro. Ne mndru mmala hazini ngudjo pvo mlango dju. Mwishiya ndro bo wandru. Fikike ribatso. E dini lazima eleziwa. E dini lazima eleziwa. Mtrume wahe asingiya. Na yeye asilawa asenda harimwa harusi, asenda harimwa mazaraka, asenda harimwa ukumbi, ngode mashuhuli. Havaya halekeza, yele hata ze bote ngode mashuhuli. E mndrume ngundjo pvo mlangoni. E mndrume hamba, bo mndrumshe ha. Ye bote waitra iyo. Namna wadjilekeza iyo, intire me mndrume haho. E mna, namna wadjilekeza. Ko ngodjuwa wanawashe wasaya eka ngwaroha undru wakati wa kudjisa. Ngodjuwa ka wanawashe wasaya tsena ho dahoni wo kwadjilekeza. Pvwa watru mama, c'est pas tout, mais pvwa watru mama eka ngwao dahoni, wotsonuka zitungu, wotsonuka kumba, eh? Wotsonuka djifiri na hari, eh? Wotsonuka makafara, eh? Ngapvo wandru pvoko, wallahi lazim. Ngapvo wanawashe pvoko eka ngwao dahoni, unandro maha wa halali, wo kwadjilekeza, sha, wotsonuka makafara, wanunku zitungu, wanunku yani mbilipili, wanunku gapva, wanunku manengo, hayizo e mndrume hadjiwa ni mndrumshe wahe wa halalan tayyiban mubarakan fi. Hapvo yamwona roha wendo mashuhuli, bo mndrumshe ha, e namna wapva iyo wayela, itsidjibiwa. Na redjeyi ho ndani, unike mba habari yapvo. Ndjibiwe roho haho, ngangu, mi mndrume haho, hapvo nalawa hazini, nawona ye ambiance iyo, nawona ye haiba iyo, nawona le fidjo yilo, bo mkana baraka, nawona ye ambiance iyo, nawona ye haiba iyo. Unike furaha, ndjibiwe. Hadisi mi mndrume haho. Ula mwanamshe hamba, "Hii, yantsi le fidjo." Ngodjuwa madwana shalwa pva. Nouvelle génération. Nouvelle génération. Nouvelle génération. Ula mwanamshe hamba ndiso ta le fidjo. Ndiso te batani. Ngodjuwa nouvelle génération. Handiso ta le fidjo, ne haiba ne fidjo. Badi we na fidjo. Badi we na jaziba. Iwanu we kusubiri. Handiso djita na nkalizi, na article, na fasaha. Ngodjuwa. Ngodjuwa wanawashe wadiwaza Mungu, watsuweshelea Mungu. Ari pvala ngena akili, pvala ngena fasaha, pvala ngena chao. Ngodjuwa, ngodjuwa. Handiso ta ye batani, badi we na fidjo, badi we na jaziba, badi we na ntrini, badi we na zaruba, badi we titititi. Hata pvo nayela, nalekeza nende mashuhulini, bo she, kutsulinda, kode walinda, pvo kamode mashuhulini ndje, tsabu izo, mi mndru nasa nayela napvaya, ndjo kordi tsena nde natowe. Wa handisi kono handisa ye batani, no ushiya madi nouvelle génération wanawashe walo pvasa ye batani. Tsabu djo kenda yele tsena, ndri dindo pva tsena, ne ze bote, ne tsidjintrini, kwendo nlinda, enda nlinde ndje, kwa mdjo hudja mwendo mashuhulini ndje. Hambiye mndrume wahe kelila, ula mwanamshe wambwa Huda. Ngizo, ngizo. Namwambize kweli, ngizo ukazitsi. Ngizo ukazitsi. Mi ngami soti mi ntsutse. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ndrongo hama ndizo ngizo, ngapvo wanawashe wazifanya, kwatsu zifanya. Wanawashe wafa wambiwa ndro maho ya hadisi hama ndiyo. Ngwawo kapvatsi. Wola Huda hendza. Hendza ho mashuhulini. Ye mwanamme ndjo dahoni. Ola mwanamshe hatimize mashuhuli, zila mazaraka, mashuhuli, harusi, ze twarabu zisa. Ye mwanamshe hadja pvo mlango dju, habuwa wo mlango, haparisa o mwenje uzimiha. O mwenje uzimiha, hatsengelea, hapatsa o mwenje. Hopatsa o mwenje, haparise mdrumme wahe halala, hafu. Inu roho, bo mze. Inu roho. Haparise mdrumme wahahe hafu, hafu, hafu. E mdrumme wahe halala hafu. Pvala hakana mvi yahahe mdrumshe wahe wa halali. Hakana hamu na inu roho bo wandru. Inu roho, tsi ngo mzaha. Ila yo uwa mdru hafu. Ila yo tso uwa mdru hafu. Ila yo utowa akili. Ila yo ulatsa mdru sha yitso, yo ulatsa akili. Ila yo ulatsa akili. E mdrumme hakana hamu ne mdrumshe wahe. Pvo yaone mnadjisa wo yapvaya djitazila hata mdrumme harumwa ni ndini hata ule mdrumshe hangu wa halali yana harazi zana djongo djo hata bihe roho hata haparise mdrumshe hafu. E mdrumme hafu, halala hafu, e mdrumme hatso hufa direct. Hafu. Basi mdrumshe hashemeza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wi hafu. Wi hafu. E mdrumshe handja hamu. Handja huzuni. Handja susi. Handiso pare mafundi ya uzisa. Ye nifanye. E mdrumme hafu. Haeleze zadjiri. Ye ngodjo mafundi wambadje. Ye maulama iwontsi pia ne mafundi. Ye question ndzima, ye réponse ndzima. Wamba ukana hawauzisa. Ye ntowe swadaka. O mwanamshe ule na mapesa mbwa Huda, wa hau Kuweti. Ngena mapesa. Hamba ye ntowe swadaka. Niwahe madrasa, nilele wana mayatima, orphelin, Mngu ngudjo nsamihi le dhambi ilo. E niwahe msihiri, ngena mapesa, ngutowa mapesa, e yawahe msihiri. Pvo yazilile mdrumme wahahe haki iyo, yadja parise mdrumme yahafa, e yawe tauba yahahe, yaswali raka mbili tauba. E yawahe msihiri, e yawahe madrasa ya wana mayatima, e yende hedji nkado mbili, e yende umra trois fois, e yawahe isima, e yafanye djata yatubi, e yafunge tumu 3 jours, e yafunge 10 jours, e yafanye. Ye mafundi pia wabuwa ze livre pia. Ye maulama iwabuwa ze livre ne ziyo pia wahundre le question lahahe, waparisa uka ye réponse ndzima basi. Ngandzo e mwanamshe woyi, e mwanamme mdrumme wahahe, e hanywa hahe, yabuwe ulime yamwambiye uka, tsihusamihi bo mdrumshe wahangu, pvo wanirantsi na utsaha unike haki yahangu nilale nawe waniharaziza, wenda zaho, nafa pvanu, tsihusamihi. Ngandzo yambe he hanywa hahe. He hanywa hahe mdrumme, ngandzo waye ya déclare. Kapvatsi solution ya sa tsena. Reka hafungu 10 fois, reka hende hedji 1000 fois, reka hende hawaha madrasa za mayatima, 1000 madrasa, reka hende 1000 madrasa, reka hende tsidjinda hupvi, reka hawaha misihiri djana, le dhambi ilo ngalimlindao pvwetswa dju mpaka mdrumme hamba tsihusamihi. E mwanamshe uzisa. E yapvo ngudjo kaunisamihi dje naye hafu. Hafariki. Hafu, hafariki. Vapvo atsonisamihi djedje. E yapvo ngudjo kaunisamihi dje. Ye mafundi wamba, yapvo lazima ulinde ye ntsu ya kiyama. Ngaso harimwa partie numéro 3, raha ndjandjo harimwa partie numéro 4, nasi ngasina 10 choses. Ngasi harimwa numéro 3, napvo ngapvo zidjao zilo dur, ngapvo zidjao zilo dur. Vapvo mpaka alinde siku ya kiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu, e mdrumme wahe yarongowe yambe tsihusamihi. Eka mdrumme kadjamsamihi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, lazima yahoho harimwa mdro wa jahannama rangu. Naswali hata. Hehe. Naswali hata. Nafunge tumu hata. Endzo mdrumme wahe yambe hamsamihi ntsu ya kiyama. Eka kadjamsamihi, ngandzo yarenge thawabu yamlipve mdrumme wahe. Imma yarenge swala ntsanu za kamili yalipve mdrumme wahe uka, kudjansamihi ndjausamihi, bismillah. Yarenge swala ntsanu, na swadaka 10, na tumu 10, yamnike mdrumme wahe ntsu ya kiyama. Uka apvo nari quittance. Watsonsamihi, bismillah, yerenga ze swala 10 zinu, urenge ze tumu 10 zinu, urenge ye swadaka yinu, ze adjiri zo urenge utowe harumwa wizani wahaho, wa quittance washilizano bangweni kiyama. Pvwatsina izo mbepvoni kana udjwandji. Sababu ndri, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadisi yarengwa ni Imamu al-Bukhari. E nganyi yapvo, fikihi kayiri matso. Nganyi yapvo, yenye. Neke wadzadze no wanashe watru nganyi yapvo. Na mwishindo, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana. Mtrume hambadje, Mtrume hamba ukana, eh? ولو كانت على قتب. Haina mdrumshe mdrumahe yampara wa halali, wafanye ze ndrongo za halali. Mdrumshe kutsi mwade, c'est pas maladie. Kutsi mwade grave. Kutsi mwade grave ya uka kutsushinda wafanye ze ndrongo. ولو كانت على قتب. Mtrume hamba, be shwa hupvaya, hutriya ze nguo zahaho, hupasha ngamia, ngwendo harimwa msafara, même tu fais voyage, même husa huroha. Yapvo apvasa ngarudjo amba voiture, bo mze kapvatsi ngamia, be shwa hupasha voiture. Hupashiya voiture, voiture ndjema, ndjema, voiture, eh? Hutra ze bottes, wandru ngwahulindao ho salini, ye mashuhuli yasa yandisa, mdzadze haho nge ho salini, mbaba haho nge ho salini, e mdrume haho ngena besoin nawe yalale nawe, Mtrume hamba iyo obligatoire, iyo fardhi, iyo tsi sunna, iyo fardhi aini obligatoire utoye mdrume haho wende wamnike haki iyo, pvwatsina uka, ze bottes, hoyela, izo tsi mferi zahe. Bottes mbali, be shwa mdzadze haho hafu, même ta mère il a décédé, wandru ngwahosawo mayiti. Même mbaba haho hafu, wandru ngwahosawo ye mayiti. Eke mdrume hamba ngena besoin nawe, lazima undjiye. Tsena utsifanye fidjo. Ketsandza ufanye vite fait na fidjo ka, ili nende ho tangani. Non. Haufanye fidjo mana mbaba hafu. Non. Mbaba mbali. Mdzadze ze haki zahe mbali. Tanga mbali. Mashuhuli mbali. Hazi mbali. Ila mbali. Ila حقا مباركا طيبا, article confirmation avec signature yatrilwa. Yatrilwa direct, kaitsina hunu wala hunu. Iyo kaitsina hunu wala hunu. Iyo حقا طيبا. Ayizo wanashe hatru, wadzadze hatru, ili ndjo undjiyo harimwa ye partie numéro 4. Ili ndjo undjiyo harimwa ye partie numéro 4, amwandzo nibaye partie inu. Amwandzo nibaye partie inu. Mngu nadjaaliye kwa wanashe mlo yapvo mwishiya, na mtape riwone ka mwishiya. Na mtape yapvo, na mtape ok. Mwishiya, Mngu nandze ka mwishiya. Ba ngapvo wababa watabihao ho malahoni. Pvwa watru baba wastabiha swafi, wasikreve swafi. Ngapvo wababa watabihao ho malahoni hata. Ngo hama ngwameyao. Ngo hama ngwameyao. Ngo hama ila tsi mbendru yahawo. Ngwadungoni kwa condition na masharutwi. Ngapvo wambilwa uke eka kudja tsasho wana ze gouttes, basi ngodjo ona pvo masiwe ka udjo wamba ndrongo. Ngapvo wadungoni kwa condition. E mbendru yahahe tsena nguni kwa condition. Ila yahahe. Ha halali, yanikiwayo, yaumbiziwa ha sharia sha Mungu, yanika ye fundi mhono ne naibu, yambilwa uka e yinu usa unikiwa ngiyo halali yahaho. Halafu denye, ngapvo wazeye watabishiwa wo malahoni. Wallahi, ngapvo watabihao. Ngwadingo fwariya hata. Ngapvo wadingo nikiwa date. Pvwa watru wavwalwa wo date, ngapvo hata wanikwa wo date. Eka ye mdru mado andza tsengele mdrumshe nguzisiwa, epva le date idja. Date ndayi, epva le tswambia ka deux fois par un mois. Ntswandza ntsehe, mwandzo nkesoriye. Mwandzo nkesoriye, ntswandza ntsehe. Ngapvo wadingo nikiwa date, uka hari deux fois par un mois. Ngapvo wanikwa date deux fois par tsidji combien. Pvwa watru wanikwa date. Date. Yapvo ngwandzo wafwarilwa hata. Ngapvo wambilwa uka mpaka enda hulwe zindru zo dahoni, mpaka hahulwe ye stock, mpaka hatsangiwa. Huna, huna nda huno mtsango. Mpaka henda hatsangiwa, omtsango utolwa. Pvala ngunikwa maindini, hanikwa tsidjidje, basi ngodjo ona upvo masi utsi ntsengele. Yaani, irendeha hama fumo. Irendeha hama gizame. Irendeha hama gizame, hama gizame, wandru ngwatulwa harimwa gizame. Na udo tabishiwa, ila haki yavumbulwa no Usilamu. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yamba ukana, أيما امرأة دعته زوجته. Zaudjuha, haina mwanamshe, ye mdrumme wahe yampara, pvo masihu, au pvo mtsana, wa halali, pvwatso mwezi wa tumu wa Ramadhani, kendo pvo mtsana, sha hampara, yende yalale naye, she itrendwa sha halali, ye mwanamshe wola yaharaya, ye malaika ngwatsongo humlaani, hata pvo tasi. Ye malaika, ne ze mbingu, na Mungu, pia ngwatsongo ulaani mwanamshe uwo hata pvo tasi. Ngutsolala na laana. Na laana hata pvo tasi. Ngutsolaaniwa maudit jusqu'à matin. Maudit jusqu'à matin. Ayizo, yapvo iyo nde maana uka amrépéter, ili ndjo urantse partie numéro 3. Ya efiki keri matso, nindjio harimwa e partie numéro 4. Neke mwisha bwana sho hatru. Neke mwishiya. Mhentsi ze article ne ze conditions zindji zindji za hanyu. Za uka mpaka huntsangia, mpaka hule stock, mpaka tsidjidje, pvala tsihwambia 2 jours, pvala tsihwambia 4 jours, pvala tsihwambia tsidjidje. Iyo mkana bara, mkana bara, be sho ngudjo kaufa yapvo. Memu atsofa pvapvo. Mninke yala muhe yafe sa ndzima. Yo tsamfera haho. Kudjambilwa umguide, eka, be sho ngudjo kahufa, eka hamba bwana hulindji, mwambie kapvatsi tabu. Na tsomnika be sho ngudjo kahufa yapvo. Tsomnika be renga, zikara, umnike be sho ngudjo kahufa yapvo, tsomnika ye haki iyo, ya usilamu, udunge ze sunna za mtrume, udunge ze aya za Qur'an, udunge ze sunna za mtrume, ayizo, iyo nde usilamu bo watukufu. Sha kudjambilwa ka heni wakati, heni wakati pvao bo mdrumme, ngandzo uke mdru wa subira. Utsitsoka hama nyoshi yaona ndjizi, yaani ngandzo pvao bo mdrumme uke na subira. Tsi nde heni wakati wakati, sha, heni sadjutsa mnanikiwa sha, mdrumme pvaho doka na mdru wa taratibu na haiba, tsi doka heni wakati, no, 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 na bismillah. Narendelee harimwa e partie numéro 4, esheleze minute na. Partie numéro 4, bo watukufu, ngarindjo harimwa e partie numéro 4. Ngapvo habari usiku wa leo bo watukufu. Bismillah. Attachez vos ceintures. Attachez vos ceintures bo watukufu. Attachez vos ceintures. Ngarindjo harimwa ze page, ze ndziro. Ngarandisao ze page ze ndziro ngariheyao. Risarandisa 1, 2, 3 ngariheyao. Bismillah. Haya. Attachez vos ceintures. Mteze ceinture. Numéro 4, e numéro 4 ndayipvo harimwa e hadisi bo watukufu, numéro 4. Numéro 4, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadisi ya ukana: من غشنا فليس منا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. He, he. من, apva ngarandjo harimwa e numéro 4, 4, apva ngarandjo harimwa e 4, je pense 4, na. 4 ou 5, 4 ou 5, ngamdjo ambe, pvala ngarandjo harimwa e 4 ou 5, je pense 4 ou 5, ngarandjo, bismillah. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo kana: من غشنا فليس منا. Haina mdru ikao haridanganya, harihadaya, haritirisheya, hafanya uhadazi wa utirishe, katsi pvwadzima nasi. Yapvo dje? Yapvo bo watukufu. Haina mwanamshe udjo hadaya mdru internet, Facebook. Hatrina mdru foto lidjisao. Latrilwa maquillage lidjisao. Na surwa ya zilo hama ndo mwezi tarehi 14, 14 mwezi. Hatrina mdru namna haiba na ndazi na uso na miyomo ya defreeze. Wala hadisa, au kapvana pvasa, wandru shetwani andja umo zitswani. Ngapvo waremao sindano ezifuba re mabele yake mahuu. La hawla wala quwwata illa billah. Ngala shetwani. Ngapvo waremao sindano, arungwa ndzo wake mahuu. Ngala shetwani namna angamizo wanadamu. Ngapvo waremao sindano ate miyomo yahe hanywa, arizimbe. Ishelewa djuwa dola bizu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ngapvo watsohandza wahamso wana hawo ledziwa, eshela re mabele yatsidjo ledjeya. Kwatsohandza wahamse o wana hawo. Pvwa watru kwatsaha, wapva wana wawo dziya wana, mana ari mabele yatsoshuka, atsoka atsidjidje, yatsidjidje, mana ngandzo yahime, sha yatsilale. La hawla wala quwwata illa billah. Shetwani, shetwani bo shetwani. Ayizo. Ye numéro 4 mtrume ngolezo, haina mdru yahada mdru. Yadanganya mdru. Yatirisha, wo katsi pvwadzima nasi Waislamu mtrume ndo amba: ليس منا. Katsi pvwamoja nasi haina mdru uwandzo yadotirishe hada wandru. Hayizo, eka mwanamshe atirishe hada wandru, wanashe wahado wandru. Mdru atire foto ndjema, hadjitaze maquillage, halekeza ze couleur, na miyomo ya couleur, na uso wa couleur, na forme ya couleur. Wandru wanaume wadopveshwe mafoto wewona. Basi mwanamme henda hundru zila ndrabo. Zila yawona, zila le mafoto yala, zila ndrabo. Ila hatsoka umonte wa shehitswa. E mwanamme uwo ngena haki harimwa e dini, yaziye ndola yaimenye. Oui, kapvo kadjatarahi. Mwanamme ngena حقا طيبا مباركا فيه. Yapvo e mwanamme harimwa Usilamu Mtrume hamba المسلمون على شروطهم. Lazima wandru wastehi zeze condition. Vavo mtru baba uwo ana haki, ana droit, aziye ndola iyo. Ngena haki, ngena droit, yaziye ndola iyo direct kenda hundru zila surwa za ndrabo. Zila surwa ya za ndrabo. Yapvo ngena haki yamenye ndola, yambie ola mwanamshe ukana rimenye ndola, rilawane. Hayi, tsabwamba ngonandzo, ah, sha le foto wanonesa tsi nde namna uliyo. Le foto wanipvesheya tsi nde namna uliyo. Ho! Le foto wanereya tsi nde namna uliyo. Pvala hunera foto tsiwono e matso yakadjao. Tsiwono e mbuwa ikadjao. Tsiwono e couleur ikadjao. Tsiwono she fuba shikadjao. Na pvo nawona mmono différent. Yapvo e mdrume ngena haki yamenye. Awe. Haweke mwanamme waye ndende adjifanyila ze montage. Mwanamme hadjifanyila montage na surwa ya ndjema, na mafoto na video mema, hapveshe mwanamshe. E mwanamshe awono e mafoto, linu beau gosse. Mwanamshe awono e mafoto, linu beau gosse. Ze surwa zahe za classe, ye manyo yahahe ya sandwich. Kutoshinda le sandwich, ye manyo yahahe ya classe, ye mbuwa ya classe, ye tsidjindrini ya classe, she fuba sha classe, haupvesha mafoto huono, e mwanamshe wende hundru ola mwanamme zila surwa za ushi. Le foto ya hwere ya zila ndrabo tsi nde namna liyo, ila bese ndo wakati yakana 20 ans, au wakati yakana 15 ans, sha pvala pvaha ngena namna indrwadji, au pvala latsi lahahe, au pvala haparokeke lila, au pvala halimonte, ye mdrumshe ngawena haki wakati ula ambe e ndola, assalamu alaikum, bye bye. Ngwawena ruhusa wambe bye bye, bye bye, bye bye. Hauka ngapvo wandru wahadaya wandru harimwa e réseaux sociaux. Na Mtrume hamba katsi pvwadzima nasi mdru hadayo wandru. Surtout ndo wanawashe, surtout vous les femmes. Et les garçons toujours, hein. Ngo wanawashe ngawo hadayo wandru hata. Mafoto mahali. Basi eka wono le foto mdru apublie Facebook. We wona foto Messenger na WhatsApp. Ngufikiri la طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Ngufikiri wola nde muhindi wayala Endu na Bombay. Ngufikiri ola nde mdrumshe wahe mfaume ne shekhi wa Maka na Madina namna ze surwaya. Ngufikiri ola mwanamshe Mbrazili yala Brazili. Ngufikiri ola mwanamshe yala Italia, ola Française, normal origine. Ile namna mafoto yatrilwa Facebook wandru wapveshe wawo. Basi eka udo andza uone ye mdru djau face en face. Ula mkatre. Ngotso parisa ula mkatre. Mkatre. Udjo mkatre. Ula mkatre wa futa wa elela. Mkatre. Udo andzo mwangalie ze surwa. Ngutsondra ula mkatre. Hauhundru yala mayela nkundzi, nkundzi, nkundzi. Ngotsohundra wedo andzo mwangalie forme, ngotsoremwa ni cardiaque, huremwa ni vertige, yedo tsengelea, hata ngapvo wako utawa wa mwenje. Ngapvo ko ukandzo mwenje unihwa. Ngapvo ko utawa mwenje. Ili pvwake gidza. Ili pvwake shidza utsi wawone ze surwaya. Hauka wodo tse, anata wodo bwanda ya wesisa ze leso djau. Hau werendadje, weta ze veilleuses. Wodo ambiwa no myoka ta veilleuses, mbamba no mwenje huntabishe matso. Ta veilleuses, imana pvano mwenje wo huntabishe matso. Pvano mwenje wo huntabishe matso. Pvala ila nde namna yaliyo, Na pvala hasa hadaya wola mndru, hamwangamiza, hamtimizishe hitswa ne akili nde ze fikira, pvala mndru ngulindwa le banati. Asilinda ye bombe atomique. Pvala ndezo mwanamme ola pvala basi hasa hadanganywa ne mafoto ya Facebook, mafoto ya Messenger, mafoto ya Snapchat, mafoto ya Instagram, Instagram na Snapchat, hasa halekeza, lekeza bo mze. Pvala ola mndru ngulindo yadje yaone ye bombe atomique. Pvala ngufikiri mwanamshe ola, ola mna bombe atomique, mna bombe atomique. Pvala ngufikiri ola mna mtunare. Pvala, subhanallah, shetwani hasa mdjia ngufikiri ila risasi. Pvala ngufikiri ola mna baruti, ola mna baruti. Basi hata djo mwona bo mze cardiaque. Cardiaque ngatsi ngorema. Vertige yindjia. Vertige zindjia. Waremwa ni vertige, waremwa ni cardiaque. Hauka pvala le foto yaonesiwa pvala hula tsi ndiho wandru waliyo. Pvala lila foto la 1900 karidjazalwa. Lila foto la 1920. Lila foto la tsidji la mndru mfano na mndru wa 1920 au 1930. Pvala hula tsi ndiho wandru waliyo, pvala ila nde est ne ouest. Hadja parisa pvala ula mndru pvoko ezi fuba zahe zihimi hata ngizo hama ndo mlima wa Shungwi. Pvala ezi fuba ndo mlima wa Shungwi, na pvala haoneswa foto la mndru ulo na ifuba sha kawaida. Hadja ndo andza nga la hundru ula nde Shungwi. Hadja ndo andza nga liye matso hundru la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hado andza nga le wo uso, la hawla wala quwwata illa billah. Hado andza nga le mba hadja hundru netawe, netawe. Yele foto wanere. Hado andza, hado angala hundru. Ya Allah! Ya Allah! La hawla wala quwwata illa billah. Hawola mwanamshe, la hawla wala quwwata illa billah. Eshe leo ridjo ndjo harimwa partie numéro 5. Eshe leo ridjo ndjo harimwa partie numéro 5. Hawola mwanamshe, pvala haerwa foto ne mwanamme. Mwanamme hamwera foto ndjema, mna foto wa klasi. Wodjuwa, pvala hata ngapvo wanaume wapvaha wapvasa. Hata wanaume apvaha ngapvo wapvaha upoda. Pvala hata wanaume apvaha ngapvo wapvaha upoda. Pvanu apvaha le poda, wanashe ngwapvaha upoda, wanaume ngwapvaha upoda. Katsodjuwa. Wanashe wapata poda, wanaume wata poda, wanashe wafanya maquillage, wanaume wafanya maquillage, wanashe wafanya montage, wanaume wafanya montage. La hawla wala, hata wanashe ndeke liyo pvao, mwanamme hambeshe ya, mra ufikiri le bogosi, hawono ze surwa, hawono ye fidjo ne ndrini. Mwanamshe hado andza wone mndru wola henda hundru ze surwa zahe mwanamme wola. Ha! Hado andza bwe matso amwangalia. Ha! Lintsi nde foto naliwona. Tsabule, foto wanereya. Ola ndamisha pvala tsika jeune. Antsi change mbapvi. Pvantsi change mbapvi. Hudo andza umwangalie uhundru pvala ze surwa zahahe bo mkana baraka. Pvala wo uswe namna liyo ngotsofikiri pvala. Wola nde mwinyi, wola, ngotsofikiri ka wola nde yazaya e madjini. Ngofikiri ola nde yazaya Juja na Maajuja. Na pvala pveha foto la mna bogosi, foto la mndru ulo mwema, ulo classe. Basi odo andze mwanamshe ado andza ngale mwanamme ola, awe mwanamshe ado andza ngale mwanamme, awe mwanamme ado andza, ngotsoparisa ma ola nde yaza Juja na Maajuja. Ngotsofikiri ola djumwa mfumontsanu. Ye pvanu mndru ngudjihadayo zabari. Ye pvanu mndru nguhadayo mndru zabari. Pvoko haina namna Mngu yahumba, we udjisa. E pvanu mndru nguhadayo mndru zabari. E pvanu mndru nguhadayo mndru zabari. Haina namna Mngu yahumba, we udjisa. O wandru Mngu yawaumba pia, we udjisa. Kullu saqitin laqit. Haina nkoboha ngiyo na mrondozi. Haina mndru ngena mndru yaumbiwa. Mndru narise hata pvala ngudjiso. Pvo tsoka mndru ambe ya udjisa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kapvatsi mndru uriso duniani pvanu. Ngodjo amba ya urisa, pvo tsodjoka mndru ambe ya udjisa ya mlole. Haina mndru ya udjisa. Wallahi al-azim. Suna Allahi allati atqana kulla shay. Mnyezi Mungu amba harimwa Kur'ani, linde lo yaumba. Mnyezi Mungu nde yaumba, yalekeza. Haina mndru yetsodjisa. Heyini namna surwa zaho iliyo, ngodjiso ngapvo udjo handza. Heyini namna forme yaho iliyo, ngapvo udjo djibwa nawe yahwandze. Ye ngohadayo wandru na mafoto ya ndrabo. Uhadaye wandru na sauti za ndrabo, eh? Na audio, wandru wadungo fanya audio beshe yana za ndrabo, eh? Wana sauti wa ndrabo, eh? Wandru we hada wandru na mafoto ya ushi, eh? Na wandru we hada lana. Ipvanu mndru ngu hadayo mndru na mtrume hamba, "من غشنا فليس منا." Haina udjo tricher, haina udjo tromper mndru, hahadaya mndru, katsi pvwadzima nasi. Izo watukufu, iyo nde numéro 4. Yeshele ndjo harimwa ye numéro 5. Amwandzo ndjiyo harimwa ye numéro 5, sha tsikandza nitahadharishe. Attention! Amwandzo ndjiyo harimwa ye numéro 5, sha attention! Mndru yatsihadaye mndru Facebook na internet na mafoto ya ushi na ushi. Eh? Mndru hadjirendelelelele ye nuru ala nuru ne fidjo, na pvala mndru ngudjidjuo. Ba pvanu tsi surwaya, pvanu mndru djwa haka mudu no hadjisa. Pvanu ye namna uliyo naturel iyo Mngu ngudjo djibwa nawe ya utukuze. He namna uliyo iyo Mnyezi Mngu ngudjo hutukuza. Ngapvo mndru anuzisa suala, ngamrépondre, ngenende oharimwa ye partie numéro 5. Ngapvo yauzisa suala kabofu, ye pvanu mwanamshe eka hatriya dalao, ye zenyile zahahe hatriya dalao zenyile, iyo halali yau haramu? Ika ngotrune mndrumme aho dalao zenyile zaho. Ngwandzo zenyile zaho, eka zenyile zaho ngizo hama laki nne. Eka zenyile zahaho za hama pvilipvili. Au zenyile zaho ngizo hama, ni, hama ngizo hama indi ni, nda ile ndi wana wakohula. Eka zenyile zaho ngizo hama, mraba ndrini, ila wana wakohula, ila wakoyoka hama madzambuzi, tsi mraba dje, ila wana wakohula, ne wono, eka zenyile zaho ngizo hama nda ila shahula shilo wana wadungo hula, céréales, de céréales. Eka zenyile zaho ngizo hama céréales, huono kaya mndrumme aho hadjibiwa, eka mndrumme aho hakubali. Ngotriyo dalao zenyile zaho, zike mna léger, e mndrumme aho yado wona, iyo halali. Kapvatsi tabu, sha nde mndrumme aho. Sha tsi uka ngotriyo wende wadonesa ndro pvondze. Eka ngolekezo zenyile zaho ngwandzo utriye dalao. Exemple. Ule da zenyile zaho zike ndjema, zike mna léger. Ye mndrumme aho yado wona. Ye zingaro wana nyile wala. Mndrumme aho ye zingaro na nyile wala yaone uka kutsina nyile za pvilipvili, kutsina nyile za céréales. Kakutsandza ukane nyile za céréales, yaani, zenyile zaho pas besoin de nyile za céréales, yaani, céréales ile. Iyo kapvatsi tabu. Yaani, iyo kapvatsi tabu, ika kutsandza ukane nyile za laki nne, kutsandza ukane nyile za laki nne, kutsandza ukane nyile za Doliprane, unadisa, kutsandza ukane nyile za Doliprane, yaani, kapvatsi tabu. Apvo kangono kwana nyile ho wahunga uhama Doliprane, wana nyile wa Doliprane, au laki nne, kapvatsi tabu. Eka nde mndrumme aho wa halali. Nde mndrumme aho wa halali. Halalan twayiban mubarakan. E mndrumme wahaho wa halali kapvatsi mba tabu rangu nde mndrumme aho wa halali. Ngodjo tsuulekeza na nyile, sha nde kakuna ukamwade. Eka le dalao la kalina utawade she hitswa. Kalina hutsuna ye ngozi. Eka le dalao la kalina humenye ngozi, kalina hutsuna yapvo, kapvatsi mba tabu itsoka uyontsi. Aizo, iyo halali, eka ngofanyiliyo e mndrumme aho wa halali, kapvatsi mba tabu. Narendeleye, ili rirohe oharimwa e partie numéro 5, rindjiye oharimwa e partie numéro 6, bo watukufu. Ngaridjo undjiya pvasa oharimwa e partie numéro 6. Ye partie numéro 6, harimwa e fikihi kayiri matso, bo watukufu, ngarindjo harimwa e partie numéro 6. Ba ye numéro 7 iyo ngiyo na secret swafi. Ngarindjo harimwa e 6, emana e 7 iyo ngedjo kaundjo harimwa wo mnofu owana titi na wapveze wa déconnecté walale. Ngarimvumbwe numéro 6, halafu ye 7, owana titi walo na moins 18 ans na walale. Na wapveze wa déconnecté walale. Wasiuhe, wana titi, e numéro 7, watsi waswili iho raha, walale wa déconnecté, walale wasiuhe hata maudu, djero nani harimwa e darasa he tafsiri al-Qur'ani maudu. D'accord? Na. Eyuso, naripveze rambe e numéro 6, ngamwambo e numéro 6, ili ndjo undjiyo harimwa e numéro 7. E numéro 6, ndayipvi bo watukufu, e numéro 6. Ye numéro 6 ndo ukana. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. E numéro 6. Hein? E numéro 6 bo watukufu. Ndo ukana ye numéro 6. Harimwa e duniya nazunguliya. Neze hadisi za Mtrume naziona. Neze aya za Qur'an. Ze kabila zindrwadje, hata Mashinua. Mashinua. Mdrumshe atowa wazungu makafiri, wadungo usilamu, sha ndapvo watso waisilamu masikini watso amini Mungu. Ndapvo watso waisilamu watso amini Mungu masikini. O wazungu nyi wawona pvo lagara. Wo udungo wandru umahao. Hata pvo lagara, hata nyi ndo wona vinyo. Nyi ndo wona vinyo? Ike trehini, ika mdo wona vinyo. Nyi ka mdo wona ex-province. Nyi ka mdo wona pvo lagara. O wazungu hata mashinua. Wadungu twabia ndjema za usilamu. Sisi karitsinizo. Mdru udunge mdru mmahe. Hadungwe mdru mshe hahe, hata pvo bisi dju, hata pvo are dju, hata pvo harimwe train, hata mdru balo wana, ha? Pvale mdru mme ngu pashiyo ngwendo Paris, ngwendo Lyon, wo udunga, mdru adja hahime. Hadungwe mdru mme hahe, na bizu, na furaha, hambala hata pvo lagara. Hende hata mdru mme andja kantso harimwa ye train. De train. Basi wo hima pvondze hata wo ndo djuse mihono dja. Hata wo handza wale ye train. Wo handza wale ye train. Hata wo udja wakaze mihono harimwa o udo wahe train. Sisi si uziona. Mi uziona ntsudjuwa ka nyi ka mdo ziona. Sisi si uziona. Mi uzione katsipashe train. Ndo wazungu makafiri. Na ila ndrongo ya usilamu, hata mashinua ne majapone, mi uwa, wo hudja harimwe train, wakaze mihono djao, harimwe train ngwangalia we mdru mme pvo yalo hondani. Hau ngwangalia we mwanamshe pvo yaliyo ho harimwe train. Hau ngomlaha, wo utsundja djao. Wo utsundja djao ndo angalia. Ah, wo ndo lila djao. Wo djao, ngwawalahao. Hata mashinua, wo ndo tayila. Ha, ha, ho, sho, he, hu, hiri, hu, ho, he, hu, ye, hu, ye. Wona, otsi, hata shishinua shaho mdru kasobela ngwambo dje. Wabala, yaani, wo udungana, waonese, uka ula mdru mshe hahe. Uka ula mdru mme hahe. Uka ula mahaba. Uka ila ndo mwandzani. Uka wala ndo wana. Uka ila, nde namna he dini, namna wakofanya. Sha mkomori. Sha mkomori. Natsoka vantara wa ushi. Mkomori. Fikiri keri matso. Lazima nambe yenge ndjondjo harimwe article idjoka numéro 7 ilo ndziro. Sha mkomori. Natsoka vantara wa mahaba ya ndrabo. Mkomori. Natsoka vantara wa mahaba ya ushi, mahaba ya ndrabo na mswalata. Mahaba ya ushi na ndrabo na mswalata. Mkomori. Ye mdru mme ngudjo pvo mlango dju. Awe mdru mshe hala hazini ngudjo, eka ngapvo ulo na haja naye. Pvale mdru mme akantsi ngwangalio hoteli. Mdru mme akantsi pvala ngufanyo hazi zahe. Pvale mdru mshe akantsi ngwangalio hoteli. Pvale mdru mshe ngena hazi zahe. Pvale mdru mshe nge harimwa telefoni. Pvale mdru mme adja ngubuo mlango. Pvale hata katsina haja naye. Mdru mme adja adjibula wo mlango. Eka lo lemba haja naye. Ye mdru mshe adja abuo mlango, eka lo namba haja uka pvanu we mdru mshe wangu akaroha mdjuhoni mlaike. Eka yalo na haja uka pvanu we mdru mme wangu akaroha ngamdjuhoni mrenge pvo mlango dju. Eka pvala nge namba haja uka pvale mdru mshe hakala hazini halemewa mdjuhoni mrenge mdru mshe hangu ni mlaike pvo mlango dju. Eka lo na haja. Awe mdru mme nguroha. Pvale mdru mme ngondo Paris yende yafanye 4 jours. Pvale mdru mme hata ngondo Dubaï yende yafanye 2 semaines na 1 mois. Pvale mdru mme hata ngondo Comores yende yafanye 1 mois na 2 mois. Pvale mdru mshe hahe ngondo voyage yende yafanye 2 semaines na 3 jours na 1 mois. Pvale mdru mshe hahe ngondo hazini mahala hule ngondo yatabihe yende yarumwa nayi yende yapveye. Mdru mshe hahe ngondo hazini. Pvale mdru mme nge pvala. Ye mdru mshe nge pvala. Eka yaparo, eka waparo wona mdru adjo hamba ngumbeho pvo lagara. Jamais. Eka waparo wona mdru yadjuha, yamba ngudungo ne mdru mshe hahe, wadungane, wadunge ascenseur, wadungane kimahaba, wasihe pvontsi harumwa ascenseur, wadungane ndo harimwe bisi, yapashe bisi ye naye, pvo yatsuenda hazini, pvo yaundriha ula tsu wakati ndo hazini, yadunge naye nde pvo bisi dju, yapashe bisi, yamlahe, yazingare bisi, yamfanyile djau, ah, pvo hazi ndjema, eka waparo namba habari madiyo. Hau pvala ngwendo hule, yadunge bisi ye naye, wende hata pvo lagara, yende Gare de Lyon, au yende Saint-Charles, au yende pvo lagara, yende yakentsi ye naye. Yende yahime ye naye. Waremwe baridi pvwadzima, waremwe le djuwa pvwadzima, wahadisi pvwadzima, wawone mabani hawe namna wako ukaya, wawone wazungu makafiri, wala wamba wo makafiri namna wako ukaya, wawone mashinua wala makafiri namna wako ukaya, wawone hata wandru watso waislamu namna wadunga we mastehi ne ze mahaba mahaba za ho usilamu, e dini yahatru namna risomesa, wa mdru atsoka yena epvo la gara pvala, mdru yaremwe baridi pvo la gara yene mdrumshe, yaremwe baridi yene mdrumme, yaremwe baridi ila, hata ye train idje, yahime mrondo ye naye, eka ngupashiyo ye wigo, yatabihe naye mirondo ila, wahime mirondo ila ndo hadisize mdrumme wahe, au yahadisize mdrumshe wahahe, au yahadisize mdrumme wahe, au yahadisize mdrumshe wahe, hata ye turu yahe idje, yende yandjo harimwa e train mdru amlahe, yapvo msafara mwema, yapvo salama, eka waparo na mbarongo mandiyo wa Komori. Tso watsaha mayele na ntibe na dziwa na mazaraka na ukumbi na djaliko na useku wa ntibe na mayele na bwabwabwa na uvantara. Sha mahaba ya ho usilamu. Ya uka mdru yakene amuru yahahe ne mdrumshe wahahe ne mdrumme wahahe. Ratabu rashida. Wandru yahisi uka pvale mdrumme wahe hadja. Mdru ahisi uka mdrumme nguroho, mdru ngena hamu pvo mdrumme yarohao. Yatsodjoka uka ho dahoni pvo tasata pvo masihu. Mdru ya sante. Mdru ya sante uka pvala ngena susi, uka pvale mdrumme nguroho. Pvala nge hazini mdru ngena hamu hata adjoka hudja. Yapvo ngawenda hu, yapvo ngawenda hu. Yeusa, mdru akene hamu ke mdrumme wangu nge hazini. Ngudjoka hudja pvo djioni, mdru akene hamu ne sentiment. Contraire, mdru ngudjo amba kairi utsoka iho utsidje. Contraire, mdru ngudjo amba baki iho. Mdru atsodjo andze mdrumshe ke pvala nge iho. Au pvale mdrumme nge iho. Mdru katso ani, mdru atsodjo andze atsobaki hata ntswa pvili, au hata ntswa raru. Ba pvala mdru ngona pvala ngu déranger mdru. Pvala mdru asiona pvala ngu déranger mdru, pvala ngu empêcher mdru, pvala ngu rondoje mdru, pvala tsidjidje, pvala, kuni ngona disi. Yaani ntso watsaha harimwa batani, na ushi, na ukalizi, na ukalia, na hwamba zitso zahao, na utra mafitina, na umanisa wandru, na utria mafitina, na shifuba moro, na roho mbi, tso watsaha, tso watsaha roho mbi, na uyengana, na utra mafitina, na umanisana, na ukazana ndrabo, na upulana sheo, na usikitiha mdru yahundrwa ni ndjema, na udjibiwa na mdru yahundrwa ni mbi. Yaani, Mkomori handzao ni mdru yahundrwa ni mbi. Mkomori, ye udjibiwe ka mdru yahundrwa ni mbi, ye dore mazigelegele na masama. Eka isha mwananya hahundrwa ni mbi, basi, wo dodjibiwa djau, ye roho ye uka djau. Ye uka hama pvala handja mbe pvono harimwa e Jannatul Firdaus. Wo handza wo ishe mdru yahundrwa ni mbi. Wo handza mdru yeke pvala hahundrwa ni mbi. Mkomori ye udjibiwe ka mdru hahundrwa ni mbi. Mkomori ye udjibiwe ka mdru hahundrwa ni mbi. Ye udjibiwe ka mdru hahundrwa ni mbi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Watukufu, narindjiyo harimwa e numéro 7, esheleye ze minuti ba ngapvo zibaki 3. Ramba ngasina 10 choses. Ngasina ndrongoo 10 basi. 10 choses. Ngasina ndrongoo 10 bo watukufu, kapvatsi za ukashe. Ngasina ndrongoo 10, kapvatsi za ukashe. Mimi ntsutsu kashe, haina ndrongoo za djari mwedi lazima zambwa. Kapvatsi za ukashe. Ngarindjo harimwa e numéro 7. Ye numéro 7 ndayipvi, ndele suala laniwaswili bo fundi. Wandru wendji ngwatsongo uzisa le suala bo fundi. Lazima uke clair weleze. Ye pvala bo fundi usukula ruhusa le suala kutsusubuti wadjibu na uhamba fikihi kayiri matso. Leo ngamdjo djibu. Fundi, rihuzisa suala, rihuzisa deux fois, trois fois, kutsusubuti wa réponse. Na pvala hwamba fikihi kayiri matso bo fundi, eya bodja. Tsamba shi, nitsoeleza. Mi kado kashi, eza djari mwedi nitsutso djibu. Sha kudja djibu le suala, ngamdjibu. Wandru ngwauzisa uka bo pvanu bo fundi le suala uka mdrumme, au mdrumshe, yaleye ya mferi ya wazi yahe mdrumme wahe, au mdrumme yaleye yahe mdrumshe wahe, e pvanu harimwa usilamu iyo haramu, au tsi haramu, yeke mdrumme waye ngudjibiwa, au mdrumshe waye nguono ama iyo plaisir, e yapvo usilamu ngwamba udje bo fundi, halafu utsike muhara réponse bo fundi, e maana hwamba ukana, fikihi kayiri matso, rizo ya ukawe kudora mba ndrongoo, haina ndrongoo za djari mwedi ni wo uzeleza, pvatsina kahuri mwana ulilo. Réponse, kapvatsi ta, mdjo réponse. Kapvatsi za udo kashe, pvanu e dini inu idja yeleziwa. Tsambe ni kapvanu mi kado kashe. Pvanu mi direct. Yapvo lazima ridjibu réponse. Wantsi fidjo. Wantsi fidjo, ba ngamdjo djibu apvasa mtso djibu direct. Ah oui. E yapvo dje bo fundi tsamba ngamdjibu, eke mwanamshe ngwandzo yaleye mdrumme wahe ola, e usilamu wamba dje bo fundi. E masuala mnuzisa, tsiuziswe masuala mdjo djibu. E yapvo yodje, ye halali, ye haramu, yedje, ye kiri, ye kaikiri, yeke mdru mme ngudjibiwa, na pvo ye de plaisir, yeke mdru mshe ngudjibiwa, ye yapvo dje. Yaani, il faut réponse, réponse, kapvatsi ya do cash. Ah oui, miandze nike clair. Sha mwandzo none kanga nyi pvanu, hauka ngapvo wandru wa fêter we Christmas, na pvo Muislamu kado fêter Christmas. Muislamu kado fêter Christmas, Muislamu kado fêter Noël, shele Muislamu atsudjo fêter Noël, ili ndjo udjibu réponse. Ili ndjo udjibu ye réponse. Ili ndjo udjibu ye réponse apvasa. Ili ndjo uka direct nidjibu ye réponse, watsina mba mushkila itsoka uyontsi. Amwandzo nimwesheleza randzi uka, owandru wadjoka ufêter ye Noël, Muislamu kado fêter Noël. Muislamu kado fêter Noël, Muislamu kado fêter 30 décembre. Wona, mkado fêter 30 décembre, mkado fêter Noël, inshallah taala, ngandzo pvwake darasa na mihadhara, inshallah taala. Mwenyezi Mungu adjaanlie pvwake mihadhara, pvwake darasa, sha pvwatsike ndrongo za ukufuru, na mvinyo, na bange, na ndrongo. Non, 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 bismillah. Bismillahi bo watukufu. Aya, narindjiyo harimwa e réponse. Amwandzo nione wandru wapviye pvala eka nganyi yapvo. Amwandzo nione eka nganyi yapvo, esheleye ndjo udjibu e réponse, esheleye ridjo pveza riwaswili bo watukufu. Naam. Amwandzo nione wandru wapviye pvala, ok, nione eka nganyi yapvo, ili ndjo udjibu ye réponse bo watukufu, pvwatsina wala tsidjida hupvi. Naam. Amwandzo nione wandru wapviye, eka nganyi yapvo nione bo watukufu. Naam. Ye réponse pvwatsina hunu wala hunu. Ye réponse ndo ukana, tsimparo mwambiyani harimwa darasa avant. Sha mwandzo nirépéter ndro, niclarisse wandru welewe ndro, ba ngapvo wandru watsoelewe zo nahamba. Ngapvo wandru waparo nuzisa suala yo tsiparo idjibu harimwa darasa wandru welewa nayo owasa kwadjelewa. Amwandzo ndjibu ye réponse normal. Ulawana ne Qur'an, ne ze hadisi za Mtrume, na zinu. Ngapvo zinu ndrongo pvoka Mwenyezi Mungu haraza. Ngapvo ndrongo pvoka Mtrume haraza. Izo mbali. Masalani, ho mndru lala ne mndru mshe wahe, ewazi ya dingo, ila wa dingo epara nde autoroute. Iyo Mtrume hamba haram. Ngaridjuwa iyo. Eka ndrongo aya Qur'ani yamba, au hadisi ya Mtrume yamba, iyo kaitsina hunu wala hula. Iyo karina udjuwa rambe peut-être, au tsi peut-être, karina udjuwa rambe eka ngo wandzo ukutsuwa, iyo karina udjuwa. Eka aya Qur'ani idja, au hadisi ya Mtrume idja, iyo kapvatsi discussion. Masalani, mndru wandzo alale ne mndru mshe wahe ewazi ya dingo, iyo haram. Hauka Mtrume hamba, mal'un, halaaniwa, emndru endele mndru mshe wahe ewazi ya dingo, iyo haram, hauka iyo haram, pvoko ngwa dingo ipara autoroute, wala wahe shetwani, no wahe zilaana, waikaza, ariyo hambwa autoroute, imana iyo kaitsina frein, ye autoroute, iyo kaitsina frein, kaitsina limite, kaitsina ye frein, kaitsina embrayage, iyo direct ye terminus yahayo, yotsoziya harimwa omdji wa Burundi, hata ipviri Burundi iwaswili Rwanda, hopvira Rwanda iwaswili, idéclenche, iwaswili harimwa e terminus yahe jahannama. Haizo, madama ye autoroute kaitsina frein, kaitsina arrêt, kaitsina arrêt de bus. She autoroute kaitsina arrêt de bus, ya direct terminus jahannama, apvo iyo haram. Iyo haramu ngaridjuwa. Naam. Eza haramu, Mwenyezi Mungu haeleza, eza halali, Mwenyezi Mungu haeleza, Mtrume haeleza. Naam, izo sa zipvisa izo, karitsi udiscuter izo. Ngaso harimwa le suala linu na uzisiwa. Mndru mshe, na mndru mme wa halali, Mwenyezi Mungu hawaruhusu mndru yandjiye harimwa ye ndziya ya halali ila, yandjiye harimwa ye ndziya ya halali ila, haina qualité mndru yadjoka handza, Mwenyezi Mungu nde hamba harimwa ye Qur'ani sha tsi ndami. Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Qur'ani, نساؤكم, harimwa Suratul Baqara, نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Mwenyezi Mungu hamba ukana, owandruwashe wahanyu, wo halali ohanyu dju, harimwa ye ndziya ya halali, pvale mbele pvale, Mwenyezi Mungu nde hamba, أنى شئتم. Yaani, haina position udjoka handza. Omuhimu indje pvala. Iyo nde Qur'an. Apvo mndru atsamba fundi hamba uchafu, amtso tafsiri Qur'an. Amtso tafsiri aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu hamba ukana, نساؤكم حرث لكم أنى شئتم. Hamba owandruwashe wahanyu. Iyo nde sheiwalo shahanyu, iyo nde ardhwi ya wala, فأتوا حرثكم, na mwende mwawale usiwala. Mauri urenge mbendru ngo walo ntsuzi, wale mhogo, wale ndrovi, فأتوا حرثكم, na mwale pvala, ndo harimwa ye usoni pvala, sha tsi ndo dingo ndo usoni pvala, أنى شئتم, yaani, haina position udjoka handza muhimu indje pvala. Harimwa ye tafsiri al-Qur'an. Eshele ndjo wasuli hula hele suala ndjo udjibu. Wakati kandza nipvire randzi djao. Mwandzo nipvire hunu nge ndje nidjibu le suala ndro mradi lewe. Hauka ngandzo zindrongo zikane dalili na tsi dalili na djao. Eni tsona hadisi ngaridjo mwelezana. Haizo Ngandzo haina namna ye tafsiri al-Qur'an. Ye tafsiri al-Qur'ani yitsoandziha, Ibnu Kathiri handziha harimwa tafsiri yahe. Imamu al-Qurtubi handziha, ukana qiyaman, haka utafsiri aya, hatsoandziha pvontsi, eka ubuwe tafsiri Qur'ani, ngotsodjo na pvo yandze Ibnu Kathiri, qiyaman wa qu'udan, handziha, reka mndru ngudjo ka ulala, reka we mndru mshe ngudjo ka uhima, omuhimu nendjo harimwa endziya ya halali. Omuhimu nda pvala pvwandjiye ya halali pvala, kwa sababu. Yo ndo usilamu nda mande aya. Reke mndru mshe ngudjo ka uhima. Qiyama, nde tafsiri nihamba harimwa Qur'an. Reka ngudjo ka uhima. Reka ngudjo ka unyama ya ruku, sha katsu ruku ya swali, sha ngu ruku, ili yadjo uhenda harimwa ye frontière ya Zaire, yadjo uwaswili Kinshasa, yaani, reka ngu himu, omuhimu iwaswili pvala. Reka ngu ruku, omuhimu na iwaswili pvala. Reka ngu sujudi, sha katsu sujudi ya swali, sha ngu sujudi, ili ye bombe atomique, neze chimique, hau ze missile anti-balles zidjo ka ulawa ho baharini, au zile Chine, au zile Japon, omuhimu ziturune, omuhimu ziwaswili harimwa ila aya Mungu yahamba pvala pvapvo. Reka omdungo hoho mashiriki, reka omdungo hoho est, iyo kapvatsi mbata. Omuhimu haina position yadjo kandza ifa, e Qur'ani yeleza ka halal, haina position yadjo kandza. Omuhimu indje pvala. Reka ngelo ho mbinguni udzuba, yo affaire. Reka ngelo ho baharini uheya, omuhimu apvo udungwe aya, muhimu nda pvala. Reka ngedjo ka ulawa pvontsi uheya ile harimwa arudhu ya fukare, iyo ndo udju. Reka ngodjo ka utriya ventilateur pvo dju ye ventilateur irubuhe ihobohe udzuba. Wende udjuwe ka ngedjo ka uka ventilateur irubuhe. Wallahu aalam. Reka kutsuandza ventilateur sha ngo wandzo, yaani, wende udjuwe. Wallahu aalam. Ayizo, iyo, Usilamu, ye Qur'ani, ye halali, yeleza, ye aya iyo, iyo ketsina mbata butsoka yontsi, upvahano pvwa halali, upvahano pvwa halalan twayiban pvala, uwo nde mdrumshe waho wa halali. Eshile mdru atsofikiri ukaya iyo haramu, iyo tsi haramu. Haina namna ikao, pvala pvwa halali pvala, udjo ka undjiya pvala, eka hupviriza, mdru udjuha, eka uheya, eka ukantsi, eka uruku, eka usujudu, omuhimu nda pvala, iyo Qur'ani yeleza. Le suala liwaswili pvanu ka, ehe, pvanu pvasa bo fundi kayitsi harimwa ila habari yu naturel ya haki indje pvala. Sha le suala bo fundi rahutsaha uridjibu rangu hale, nde ka mdru harenge masala nde hanywa, ola mwanamshe ngondo yale ila, o mwanamme ngondo yale ila, le suala ilo fundi kutsukiri waridjibu rangu hale. Halafu paro lidjibu sha hupviri ya mbro efu, nawe hwamba fikihi kayiri matso. Releze ndro bo fundi ili relewe le suala. Pvanu kayitsi uka nda ila naturel ya halali Mungu yandziha wazi na watsa inu ngedjo uka hanywa na indrini na wango bo fundi ngodjuo. He, wa masalani ngwandzo. He, ngapvo, kwatsuandza watoto watiti wadola ze bombo weshe sha ngwandzo pvao wakane bombo pvao na indrini wadisi. He, ngapvo wandzo pvao waleze, alhamdulillah. Ayizo, e fundi ngwambo dje question. Kapvatsi tabu. Leo fikihi kayiri matso ngaridjibu. Le suala ilo ndo ukana, o wanazioni, ngwawo groupe mbili. O wanazioni ngwawo groupe mbili. Les savants, ngwawo groupe mbili. Ye groupe ndzima, wamba ukana, yo tsi ndjema. Au ka kiislamu, hanywa inu idja ivumbuwe Mungu, e hanywa idja ivumbuwe Mnyezi Mungu, ile mba hindru, irongowe. Ye matso, yanu yadja, yarohe matsozi, yaone, yaangalie. Ye mbuwa, inu idja irohe mafrida na makamasi. Ye mashishiyo, ngaone hazi yahayo. Ayizo, ila wazi, ngiyo ne hazi yahayo. Haina mba hindru Mungu yanika mdru, ngiyo na e hazi yahayo. Ayizo, yo tsi ndjema, ho mdru fanya ndrongo hama ndizo, uke hanywa, yende, yandje pvala, irenge ze bakteria, irenge ze mbwade, irenge djabu. Ayizo, iyo nde groupe ye ndzima yaho wanazioni. Iyo nde groupe ndzima yaho wanazioni, c'est le premier groupe, ngwaeleza uka ye kiislamu, yo tsi ndjema, yaani ngwaeleza uka ye kiislamu yo tsi ndjema, ngwaeleza uka yo tsi ndjema, ho mdru henda yarenge hanywa, yende yado siwakiwa, ule hadisi yao, yarenge hanywa yende yasiwaki mdru, ule hadisi yao. Katsu siwaki ye sha ngondo yarenge hanywa, yende yasiwaki mdru, yende yasiwaki, ayizo Ngwelezo uka yo tsi ndjema. Yo nde groupe ya mwando. E groupe ya pvili ngwelezo ukana yo tsi ndjema sha yo tsi haramu. Yo tsi haramu. Yaani, kapvatsi aya ya Qur'an yaharamisha uka ze ndrongoo izo haramu. Kapvatsi hadisi ya Mtrume yaharamisha ukana yo haramu. Yaani, kapvatsi aya ya Qur'an yamba haramu. Kapvatsi hadisi ya Mtrume yahamba haramu. Kapvatsi swahaba wa Mtrume yahamba haramu. Yapvo ibaki harimwa wanazioni basi washindana, walamba yo tsi ndjema, ho mdru ufanya, uka ye hanyo mdru andzo avumbwe Mungu afendje yo tsi ndjema. Sha yo tsi haramu. Hayizo, yapvo mi fundi wahe nelezao. Yapvo ntsina udjuwa nambe uka ufanye, au utsifanye, ntsina udjuwa. Shelewa wala wadingo kupe makalima yahangu, watsudjwenda wakupe yapvo, wadjwamba fundi hamba namfanya ndrongoo fulani. Ah, shelewa la mamunafiki. Sheleze paji zahe almunafikina. Watsudjwamba fundi hamba hari mfanye djau. Au hamba hari mtsifanye hari haramu. Yapvo eka tsamba haramu. Wanu ngwadjo nuzisa e dalili hindri. Na mi ntsina dalili ndjo kahamba ka haramu. Eka tsamba mfanye. Yapvo, yo tsi ndjema nambe ka wandru wafanye ndrongoo hama ndizo. Yapvo, le suala, hayina ulo na akili, hayi ngudjo djeleza. Bese, ka mdru ngwelewa, ngena akili ngudjelewa. Yaani, ntsina udjuwa mimi nambe ukana haramu, au ka kapvatsi aya Qur'an yamba haramu. Ntsina udjuwa nambe haramu. Au ka kapvatsi aya Qur'an yamba haramu. Yapvo eka tsamba haramu, apvo ngabidi nikane dalili ya Qur'an. Eka tsamba haramu kapvatsi dalili, apvo tsikaza Mwenyezi Mungu ndrabo. Hayizo ntsina udjuwa nambe haramu. Au ka kapvatsi aya Qur'an. Ntsina udjuwa nambe haramu. Au ka kapvatsi hadisi ya Mtrume. No ntsina udjuwa nambe wandru wafanye, au ka wanazioni wamba yo tsi ndjema. Sha kwadjamba haramu, wamba uka yo tsi ndjema, ekisi binadamu, kwadjamba, nde kibinadamu, wamba uka yo tsi ndjema, uka ngapvo bakteria, uka hanyo vumbwa wo Mungu ifanye ndrongoo, izo, yapvo eka mdru hawono ufanya. Yo mfera. Yapvo mi ntsina wambiya afanye. Eka hawono ufanya yo mfera. Zahe mi ntsina, kapvatsi aya yamba haramu, kapvatsi aya yamba halali. Ndutsoka wanazioni wamba yo tsi ndjema. Sha mi ntsina udjuwa nambe wandru wafanye. Eshele maadui watsudjo kupe wana kalima wao wadjo profite watrahulo ka fundi hamba wandru wafanye ndrongoo fulani. Ema munafiki. Wala ntsina udjuwa nambe mdru atsifanye, esheleye, ntsudjuwa mbilo uka tsiharamisha ndrongoo itsona aya au hadisi. Yapvo ngami pvo hari yapvo. Tsitsodjuwa namba haramu, mana kapvatsi aya yamba haramu. Tsitsodjuwa namba haramu, mana kapvatsi hadisi yahamba haramu. Wala tsitsodjuwa namba wandru watsodjuwa wafanye, emana vavo maadui watsoamba mimi tsiruhusu wandru wafanye ndrongoo fulani. Na vavo wanazioni wasamba tsi ndjema. Hayizo yapvo ye hadisi ibaki ya mdru. Ibaki ya mdru ho itswani hahe. Eka mdru ngena akili ho itswani hahe. Eka uwono udungo wanazioni uka yo tsi ndjema. Ah, wende udju. Uka ye hanyo ngo vumbo Mungu kutsutsaha, wende udju. Eka uwono uka ngondo wafanye. Eka unuzisa, yapvo tsundru madhambi, amdjamba kapvatsi aya yamba haramu. Kapvatsi aya yamba haramu, wala kapvatsi hadisi yamba haramu. Hayizo eka uwono uka yo tsi ndjema hudungu izo wanazioni. Eka uwono uka nandunge izo maulama inu wanazioni wahamba uka yo tsi ndjema, ntsizifanye, alhamdulillah, yo c'est bon. Sha eka uwono uka she ngondo waifanye, uwono uka yoyo hudjipviza, uwono uka yoyo hupulanisha, ngondo wafanye, ntsina uhuziya mimi, mi ntsina uhuziya, ntsina uhambia utsifanye, hauka mi ntsina hadisi idjwamba haramu, wala mi ntsina aya idjwamba haramu. Apvo mi ntsina uzindji. Ntsina udjuwa nihuziye, nambe iyo haramu, hauka ndjaona hadisi yamba haramu, wala ntsina udjuwa nihuziye, hauka ndjaona hadisi au aya yamba haramu. Sha izo ndjo hambia ndo wanazioni wamba, yo tsi ndjema. Wanazioni wamba, yo tsi ndjema. Hayizo, yapvo pvasa zibakiya hayina mdru ulo ho itswani hahe. Apvo hayina mdru ulo na akili ho itswani yahe ngudjo djitwaliyo ka, yo tsi ndjema, sha yo tsi haramu, yo tsi ndjema, sha yo tsi haramu. Ha, wende udju. Eka hamba ngo ngondo warenge ze bakteria yo mfira. Eka hamba mi ça va mina antibali ya heze bakteria yo mfira. Eka hamba no, bo fundi ngamina, yani, technologie, yani, WW, yani, mvurize umlawe umkase, iho yo ntsa mfira hangu. Hayizo, yapvo sa tsidjibu le suala. Hayina mwanadamu hasahelewa katsidjibu, he dini ya Usilamu, ne ze aya, mi handza nitsambe haramu, pvwatsina dalili, mi tsandza nambe halali, pvwatsina dalili. Ndo kasa tsidjibu, uko wanazioni wambe uka yo tsi ndjema, sha kaidja haramishiwa, sha kapvatsi aya mba haramu, kapvatsi hadithi, sha wamba yo tsi ndjema, he kibinadamu, ya uka ihanywa nge vumbwao Mungu, ya uka dja, sha, ye wadjo kandza afanye, karina mi tsina udjuwa niziye mndru, au ka mi ntsina aya idjo kamba haramu, wala ntsina hadisi idjo amba haramu, tsina udjuwa nimziye, eka ngwandzo yafanye, ndo tsoka ngaso harimwa edini ya ho Usilamu, bo watukufu, haina mndru natso angalia ye santé yahahe, ne akili yahahe, ne maesha, ne dini yahahe, hautsaha ritimizi bo watukufu, karina henda hule haku, karina henda hule haku. Osiku wa leo ngaso harimwa ye fikihi kayiri matso ikao si karandza ridokashe hata, si karandza ridokashe hata, ngaridjo ka waswili pvanu apvasa, ili ridjo waswili omwisizoni ridjo uziya oharimwa edarasa pvanu apvasa, ngarandzao rende rawaswili, au ka ngandzao makalima wakati rido contrôle, hauka ngapvo wandru pvokao wohishiliye darasa, sha wo kwarenge zila rahamba pia, sha wo utsungwa mna kalima mdzima mdzima basi, sha tsi nde mwananyasi Josi, Josi wala motro wa kheri, Josi wala motro utseso, Josi, mashallah, wala motro utseso, ulo na sheni ya ndini, yako utiya ndrongo zidjibiza, Josi wala motro wahatru weko udunga ze darasa, wakati ukupata na ndrongo wema, kapvatsi tabu Josi, sha ngapvo zila gurupu za ho wanafiki, ngapvo zila gurupu za he mapokriti, zindrwadji ka wo urenga sande zembi, wo urenga zila zidjo umenya, watiya mo hawo yiko ili wamenye, sha wo kwarenge zila zidjo ka ndjema na kheri, aizo apvo yo différence, mnasamba ye Josi, Josi wala motro wa kheri, wala urenga na ndrongo wema, hatiya haiba, harimwa ze page zahe, motro wa kheri, mashallah, mi mwandze motro ola, sha ngamfumbo zila page mbi za kiunafiki na indrini pvoko wo profite, wandza wamenye. Aizo hautsaha riwaswili o wakati nda unu wowo bo watukufu, ngaridjo waswili pvanu apvasa. Enda zipvi ridjo kandza riwaswili, ye partie numéro 8, oharimwa e masuala yanu, au karamba ngasina ndrongo yo kume, apvasa inu ngariwaswili oharimwa e numéro 8. Ye numéro 8 enda ipvi bo watukufu wa kheri, ili ridjo waswili ba tsibakisha na 3 minutes. Tsibakisha na 3 minutes nde zabaki basi 3 minutes. Ye 3 minutes nilo nayo yanibakisha apvasa inu nandzo nitimizi enda ipvi ngasina ndrongo mbili basi ndraru. Trois choses. Ye numéro 8. Ye numéro 8 ndo ukana bo wanashe hatru, bo wadzadze hatru, wa kheri, wa djamalifu, ndo ukana, eh? Ndo ukana enda ipvi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama haharaza mwanamshe hopvishiya leso ndzima au dara ndzima yena mwanamshe hama ndaye. Haramu mwanamshe hopvisha dara ndzima yena mwanamshe hama ndaye. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hamba ukana mna mwana ye waswili 10 ans, hasa habalighi, yatsilale ne mwanamshe wahahe itranda idzima. Na mwishe nukta iyo numéro 8. Mtrume il a interdit mna mwana, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ika sa balighi déjà awaswili 9 ans ou 7 ans, hasa waswili 9 ans ou 10 ans, au hasa wandise 8 ans ngwendo, yatsilale itranda idzima yene mwana mmahahe. Na mwishe bo wadzadze, ne malezi yawo, eshele ndjo waswili harumwa wadzadze bo watukufu. Ngandzao mndru yadjuwe e dation. Bo wana wazalwa Farantsa ngwatsungo wona wandza wa pratique. Mndru atsidjo lala ne mwanamshe wahahe, mdzadze wende dhwamana. Yedjo lala ne mwana mmahahe, mdzadze wende dhwamana. Hauka le gidza lila, o wanaziwana wazalwa Farantsa, ze akili zahawo ngizo na 8 giga. Ze akili zaho wana wazalwa Farantsa ngwawona 8 giga. Ngapvo yapariswa yalala ne mwanamshe wahahe. Mdzadze hamba, c'est quoi ça? Hamba, moi je vais à la télé. Hamba hawono harimwa ye télé. Hawono harimwa ye télé, pvahe ngwandzo yashenkeze. Ayizo ngandzao. Eka chambre ngiyo ndzima, kayire mwana mmahahe yalale ho salon. Kayire mwana mmahahe yalale ho salon. E mwanamshe yalale harimwa e chambre iyo. Utsido buliye mwana mmahahe, yesa wabalighi akili, hasa ha dépassé 7 ans ngwendo 8 ans, 10 ans, yalale itranda idzima yene mwanamshe wahahe. Yalale itranda idzima yene mwana mmahahe. Utsiwabuliye walala ye ne mwana mmahahe pvwadzima, walala pvahanu pvwadzima, ba iyo atwari, iyo ajali, iyo ndrongo ndziro. Nimero iyo tsena bo watukufu. Mndru kadobuliya, owakomori waka urongoa wamba ukana, ishiya ndro. Owakomori wamba ukana, mndru kadobuliya, mna mwana mtiti, mwana mshe, ye wona buzu dume, ye heya buzu dume. Ye mana pvwendji, amwishe bo wadzadze bo wababa. Mndru kadobuliya, mna mwana mshe, ulo na akili na shahawa, ye wona buzu dume mbuzi, iheya wo mbuzi, hauka ngutsodjo djaze fikira pvahe za shahawa, hau ya wone mbuzi ila. Yaani, ngandzo bo wadzadze. Ika ngamfanyo ze ndrongo zahanyu, uda wene mbaba. Mfanya to wana, watsido isha mba ndrongo. Fikihi keri matso. Fikihi keri matso, mwishe. Na mfanye hata owana hanyu, watsidodjuwa kabla ngamwendo mwafanye mbeza habari. Watsidodjuwa kabla ngamdudududududu. Watsidodjuwa kabla ngamwendo mwakuchukuchu. Ulalisi? Imana ngamtsongo fanya fidjo na msadjadja, owana wado isha izo mfanyao. Wadzadze mdo rema, ye, mwerema hi owana nyu ishiya. Pvahe mwana handjiya ishk. E mwana handjiya amvi. Pvahandiso fikiri, pvahe ngwandzo enda afanya mamdzadze ahe. Ngwandzo enda afanya mambaba ahe. Owana ziwana wa Farantsa wanuona akili ma intelligent. Mwishiya ndo. Fikihi keri matso. Owana ziwana watiti wa manga wanu, na mwishiya ndo. Wanuona akili. Wanuona akili wana ziwana wa Farantsa wanu. Owana ziwana wazalwa Farantsa, wana ziwana hatru wanu. Wanu ze akili zahawo zi dépense 8 giga. Wanu emashisho yahawo, pvala halala sha nge hashiri. Pvala halala sha ngutso hashiri. Yetso djuwo ka tu as baisé maman, ngudjuwo. Et tu as fait quoi, papa? Ngwadjuwawo. Uka, et tu as fait quoi avec maman? Ngwadjuwawo ndro. Wana ziwana wanu. Izo ngandzao bo wandru watukufu. Ekaya ngamfanyo ze habari zahanyu, mdoshinda mwe séparer, mwe lindo wana wesiuha. Mweshinda mwe contrôler, uke mwana e chambre yaliyo nge hule. Uke mwana o chambreni yaliyo nge hule. Ba owana ngwarengao fikira mbi. Owana ngwadjuhao na fikira djazila wandze wende watsahe wanawashe. Ngodjo parisa owana hatru mwana wa 7, 8 ans pvala sa nge na copine. Harimwa e telefoni ngwa hadisiyo, izo ngwasomao likoli bo wandru. Izo ngwasomao likoli. Eka somo likoli adjo dahona ono mdzadze afanye pratique, apvasa renge. Apvasa ono ka likoli wamsomesa, hadjo hazina odahona dja ono mdzadze ahe. Ngufanyo, hale sisi rika watoto mndru aka wasuli 20 ans na 25 ans, mndru kadjaka udjuwa ndrongo za mwanamshe na mwanamme sho indrini. Kweli au ndrabo. Nawambeze kweli bo watukufu. Hale sisi no wadzadze hatru, mndru ako wasuli 25 ans hata 30 ans, katsudjuwa ndrongo za mwanamme, katsudjuwa mwanamshe mndru ufanyadje, hata ngapvo wado fikiri pvala mwana ye uroho hanywanyi. Hale, mndru ado fikiri sisi, ngapvo wandru waka udo fikiri hale wadzadze hatru, e namna wandru wadjuha, ngapvo hata wandru waka udhwani uka bese pvala mwana ye uzalo hanywanyi. Ngapvo wandru waka ufikiri ze ndrongo izo. Hauka kwadjaka udjuwa ndrongo za mndru mdzadze sho indrini. Kwadjaka udjuwa ndrongo za mwanamshe sho indrini. Kwadjaka udjuwa ndrongo za ulala na mwanamshe sho indrini. Mndru aka uhuwa hata 25, 30 ans. Ngapvo hata waka udo fikiri uka pvala mwana ye uroho hanywanyi. Hale, nawambeze kweli. Kweli au ndrabo izo ngamzidjuwao. Wandru waka ufikiri ze ndrongo izo. Wandru waka udhwani ze ndrongo izo. Apvasa inu ngwadjuo ze ndrongo piya. Apvasa inu ngwasomao likoli. Uka mndru utiya pvanu, mndru ufanya pvanu. Izo ngwasomao ngwaona 5 ans, 7 ans ngwasomao likoli ngwazidjuwao. Hayizo eka wasomo ze habari izo, wadjo malahoni. Owadzadze ngamfanyao ze ndrongo ndanyi no wandru mahanyu. Na mfanya hata mdo éviter wana, watsido ishiya. Watsido wona. Ba pvanu, ye sauti la hodo ishiya mdzadze apvo afanya zo ndrongo zile mbaba owana, nge watiya wamvi, iwatiya fikira, warenge wanashe pvao, wakana makopini pvao, wadunguze twabiya zila, emdiwaza uka ngapvo wanaume wa Komori. Wanaume wa Komori. Wakwenda walipvi mwanamme na mwanamshe, wado fanya ze twabiya, ili wado kantsi wangaladja basi. Wo kwatsufanya, wo ulipva. Bofu, izo ngizo formation. Information ya kweli, ngapvo wanaume wa Komori, wababa. Ngapvo wandru mababa wa Komori, wako ulipva wanawashe na wanaume, wawalipvi mapesa ukana mdje mdofanya, iwe wona basi. Ngono shetwani. Ngono shetwani. Yaani wo kwatsufanya, sha ndo tsuka ngwandzo wado ishiya pvo wafanyao, pvo walilao, pvo wafanyao, wakantsi apvo ila plaisir ya kamili. Mahala ila fikira mbi ya shetwani iwandjia, wadjwangala wandru wafanyao basi, wadjwangala wafanyao ze habari zila. Haizo, yapvo ngandzao bo watukufu, ritawe fikira hama ndizo, rishinde ridosana, bahalo wadzadze hatru na wabaya hatru, ndjamba mtsifanye ndrongo, sha namdo éviter mbapvi. Eka wono ko wana kwadjasiuha ngwadjo rendadje, namziye mbapvi. Eka wono wasiuha kapvatsi tabu, bismillah, mfanye ze haki zahanyu. Sha eka wono watoto wadjiconcentré ngwaishiliao mafukoni zo mfanyao, namkeradhi mndru ado subiria, mndru yelinda mbapvi, bahale sisi, o wadzadze ne makoko hatru, eka ngwandzo warematshi. Ishiya hale, e makoko hatru no wabaya hatru, eka ngwandzo wadjibiwe wafanye matshi, washindane watsambaze le fuko ilo watriye msadjadja, wo ubalo wana wawapveha shiyoni. Wo ubalo wana wawapveha ho madrasa. Wo ulinda pvo mtsana motro ende likoli. Hata wo ubalo wana mpveha hahe mwananya. Izo nde namna radjuha rahundra. Ilo wana watsidjo isha ze ndrongo zila uka zila ngaziwa aksteo. Zila zingaziwa aksteo na ndrongo. Rika udjuha wallahi la azimu redjuha rahundra ka e makoko hatru. Wo urenga o wana. Wo urenga o wana wawapveha likoli madrasa. Hau mndru arenga mpveko hahe mwananya. Namuzise ngamdjo hambilwa wadzadze ngwadjo mbiani. Ye urenga mpveko hahe mwananya. Harenge amdru dja urenga o wana. Pvala mndru adjoka pvala koko ngena matshi. Pvala mndru adjoka mdzadze ngena matshi o sukula. Yadja renga o wana wapveshe mwananya. Namwende mwatsabuhe hahe mwananya hoyo. Ola adja renga namwende mwatsabuhe. Hawasiso mndru wa mbwani. Hawasiso mndru wa dju. Ehe. Hawasisi ula wakati ula le daho ngilo libre. Wakati ula pvala nge libre. Ilo wana watsidjo isha mba habari. Ilo wana watsidjo djwa mba habari. Haizo namkeradhi bo watukufu, hautsaha nitimiziye nukutwa yinu, uka ngapvo mna mwana mtiti wa 5 ans. 5 ans. Inu fiki keri matso lazima yeleze. 5 ans. Mna mwana wa 5 ans, hein? Mbabahe hambusu, harimwa ye, o pvanu, mbaba hambusu. Ton son père, hatsomnika mna bisou pvanu. E mwana hamba, non, non, je aime pas ça. Hamba ndri, hamba mwandzo bisou harimwa ye hanywa. Nde mwana wa 5 ans a dit à son père, non, non, moi j'aime pas bisou ici, j'aime ici comme la télé, ils sont faits comme ça. Kweshe watukufu. Haizo mbaba, utsidjo busu e mwana haho harimwa ye hanywa. Apvo ngumtwalizo twabia mbi. Iyo ngandzo eka sahuwa, ngondo ya busu mdrumshe wahe. Haizo wadzadze, eka mwana ngudo busu harimwa ye hanywa, mwambie uka non, non. Ça, c'est pas maintenant. Ça, c'est pas pour toi. Toi, tu fais bisou ici. Ou fais bisou ici. Sha eka mdzadze, ngo busu e mwana haho harimwa ye hanywa. Apvo hudjuse mwana haho ze twabia izo yazirenge, yado busu o wana wandru. Yado busu o wana wa wandru. Yapvo ngudjo busu e mwana yazingare kelila, na apvo ngodjo ka hanywa na hanywa, apvo iyo circuit. Apvo hanywa na hanywa, iyo circuit. Yapvo shetwani hasa ndjia, yapvo circuit isa indjia, yapvo ze ndrongo sa zimenyeha, haizo namkeradhi bo watukufu. Be sha mdzadze ngo busu e mdrumshe wahaho, au mdrumme waho, o hanywa dju, o wana watsido wona. Utsizingare mdrumme waho mdo busana ze hanywa, o wana titi we wona. Bo wana wanu, wanu ngwaona akili. Wanu wana walona akili. Wanu wana wadjuwao izo warendao. Wanu wana warengao izo waonao. Eka ngo busu ye mdrumme wahaho, mbusu pvanu, umbusu pvanu. Eka undjo fukoni, nge ubusu mdrumshe waho ye hanywa udunge suna. Nge mbusane hanywa, daone mdrumshe waho, o wana watsido wona. O wana watsido wona ze ndrongo zila. Sha utsidje ho salon, hudo busu mdrumme waho pvo hanywa dju, o wana we wona, hauka pvo ngo walelo nayi. Ngodjo amba ngwasomo likoli, wi ngwasomo likoli. Sha wende djo lekeza ho dahoni. Ezidjo ukana iho likoli, wewe ulekeze ho dahoni. Ezidjo enda na iho likoli, wewe uregle ho dahoni. Haizo, eka mwana ngwandzo udo ubusu pvo hanywa dju, mwambie, non, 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 non. Toi, il faut bisou ici. Toi ici, ne fais pas bisou à quelqu'un ici. Usomese mwana waho. Ulele mwana waho, utsimbulie hazo yoka udo busu e mwana waho pvo hanywa dju, pvahado busu wanaume pvo hanywa dju. Ngudjo ona mwanamme wa wandru yambusu pvo hanywa dju. Apvo hasa dungu e rythme yaheze twabia mbi, yaone mwanamshe wa wandru yambusu pvo hanywa dju. Hasa dungu ze twabia mbi, ne za ulisbieni, ne za ulesbieni, ne za hindrini, izo ngandzao yanu malezi. Bo watukufu wana hatru riwalele, riwagide, ritsibule wangamia, unu ndo ulezi wahatru, ngandzo ripvenuwe dini, mdru atsione haya uka bo fu yo ushamfu, yo tsi ushamfu, na ripvenuwe haki. relezo wana hatru wadjuhe, ba nde mana wandru wadjuha malaba, heni sawa ye haki yandzo yambo, tsabala wambo ushamfu, halafu wandru ngo wahara, halafu wandru wadjuha malaba, wandru wadjuha wajinga, wandru wadjuha na twabiya mbi, wandru wadjuha washamfu, hauka wandru kwatsueleziwa, wandru ngo wahara heleza, wandru ngo wahara ubenua, hata mpaka ndapvo ngaridjo honana maudu harimwa darasa ya tafsiri al-Qur'an, maudu ngaridjo honana mwa darasa ya tafsiri al-Qur'an, ye samedi ndo musabaqatul Qur'an waho wana, sha maudu ngaridjo ka pvwadzima na tafsiri ya Qur'an, maudu jeudi ngaridjo ka pvwadzima na tafsiri al-Qur'an, ye samedi ndo usiku yaho musabaqatul Qur'an waho wana, hata mpaka ndapvo naronane harimwa darasa ya sa tsena, Mnyezi Mungu narinike za kheri, yabariko wana hatru, ngaritowe fatiha ya haja, sontsi piya Mungu arinike maesha mema, Mungu arinike unono, yarinike bahati ndjema, Mungu arinike za kheri, relewe dini ndro, eza dini ze hidja, rizeleze pvwatsina uka ngasi mhara na mndru, au ridore ya mndru, au mndru ha critiquer, eka mndru ani critiquer, la vie ne marche pas sans critiquer, la vie ne marche pas sans polémique, ye maesha kana udjua yende pvwatsina polémique, eka mndru ngwambo fu fulani ngude, yo ferahi, yo mi handza ze polémique izo, zo mudjibwa nizo, pvanu mudjibwa ne ze polémique, mudjibwa ne ze critique, hauka ye maesha kana udjua yende pvwatsina polémique, pvwatsina critique, lazima rike oharimwa edini, Mungu arinike za kheri, haina ulo na haja Mungu amnike, ye ulo mwade Mnyezi Mungu amnike unono, ye wandzo hazi Mungu amnike, wandzo wana Mungu amnike, wandzo mdrumshe Mungu amnike, wandzo mdrume Mungu amnike, ye wandzo hazi Mungu amnike, wandzo permis au kodi au examen Mnyezi Mungu yamnike, ye ulo harimwa tabu Mnyezi Mungu amtoleze tabu, ye ulo na msafara Mnyezi Mungu adjele ukiri, yende ho yadjwandza yende, ye wandzo mapapier Mnyezi Mungu amnikeyo, Mnyezi Mungu arinike za kheri na baraka, yarihifadhi rasi ro wana, Mnyezi Mungu arihifadhi na husuda na matsomai. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها، أرحم الراحمين. سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا أمورنا، من أراد منا سفرا فيسر له في سفره، ومن أراد منا حاجة فاقض حوائجه، واسترنا ولا تفضحنا، ولا تشمت بنا الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم. شكرا.